Kōneti ko Kole ke hūfanga pē he ngaahi fakatapu ʻo Saʻo Fika, ʻe talitali fiefia atu ʻa e Tonga Tonga ki he holo ko ia ʻa e Uēsiliana ʻo Longolongo. Mau ʻi heni ai mo e fānau ko e Sutuku ko ia ʻa e Kolisi Tonga, kae ʻumaʻā e kau poupou ʻi he ngaahi tafaʻaki kotoa ʻi heni. Anga maheni pē kuo nau fili pē ʻenau fakataukei. Te u tukuange fakataukei ke ne ʻoatu ʻa e talitali. Kiate kimoutolu kotoa pē kāinga Longolongo, ʻoku mou lava mai ki he holo Longolongo ke kamata ʻa ʻetau feinga paʻanga ko eni ki he funga mana moʻui. Tuku pē muʻa ke u fai e kiʻi fakataukei ko eni kimuʻa pea tau kamata. Ko e lotu kamata ʻe fakahoko atu ia ʻe he faifekau mālōlō, Siasi Uēsiliana Longolongo, Nafe Talaifotu. Pea hili ko ia e lotu, pea ʻe fakahoko atu ʻa e lea talitali, ʻe fakahoko ia ʻe he sea ʻo e kōmiti ngāue, ko e tokoni talēkita ako, ko Manu ʻAkauʻola. Pea ʻe toki mei ai, te u toki fakataukei atu leva e taʻolunga fakaava, pea tau fononga pehē atu ai pē, pea mo e toenga ʻo e ngaahi tauʻolunga ʻi he efiafi ni. Ka ʻoku ou kole atu, kāinga, ke tau kamata leva kitautolu ia ʻi he efiafi ni. ʻOku ou kole atu pē kiate kimoutolu ko ē ʻoku mou kei meʻa ʻi tuʻa, ʻoku kei ʻatā ʻaupito ʻa Lotoni. Fakamolemole pē. Ko e ʻuhinga pē hono fokotuʻu ko ena ʻo e fanga kiʻi tēpile pea mo e sea. Kole mai e fānau kolisi tutuku, ka tautautefito ki he niʻihi naʻa nau toki ʻosi mai pē pea mei he kolisi. ʻI he taimi tatau pē ʻa e lele ʻa ʻetau koniseti he pō ni, ʻe hū mai pē pea mo e fanga kiʻi fakamokomoko ke fakaholo ʻaki ʻa e ngāue lahi ʻo e efiafi ni. Pea ko e ʻuhinga ia hono fokotuʻu ʻo e fanga kiʻi tēpile ko ena. Pea ʻoku ʻatā ia ki ha taha pē ʻoku ne hūfia ʻa e holo ʻi he efiafi ni. Ko ia te u foki siʻi pē ki he DJ ke ne ʻomi ʻa e fasi. Hili pē ko ia ʻoku ou kole ki he faifekau mālōlō ke meʻa mai ki muʻa ni ke ne fakahoko ʻa e lotu kamata pea tau fononga atu ai pē pea mo e toenga ʻo e polokalama ʻi he efiafi ni. Mālō ʻaupito. 87.5 FM, ʻa e fakataha mo e live stream ko e Broadcom FM Broadcasting. Tau ʻofa taha, tau talitali fiefia atu ʻa e Tonga kotoa. Tonga ni pea pehē kimoutolu kau kolisi tutuku ʻi muli na. Mautolu eni he holo ko ia ʻa e Uēsiliana ʻo Longolongo. Fakamolemole ka lava mai ai pē ke fakahoko ʻa e lotu kamata ʻo ʻetau kātoanga ʻi he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Faifekau, Nafe Talaifotu. Mālō. Teʻeki ai ke fai ʻetau lotu, kole atu ke tau kamata ʻaki pē ʻetau hiva, mou meʻa pē ʻi lalo, ʻi he foʻi veesi pē ʻe ua ʻi he himi ko eni. ʻE Sīsū, naʻa ke talaʻofa, ka fakataha ho kakai, ʻe ʻikai te nau tuēnoa, te ke ʻi ai ke tāpuaki. Veesi fā ʻaki eni, meaʻi ʻemau tefua ni ke lotu ki he ʻAfiona, pea ke ʻunuʻunu mai ʻo hangē ko hoʻo folofola. Meaʻi ʻemau tefua ni ke lotu ki he ʻAfiona. Teʻeki ke fai ʻetau lotu, ʻoku ou fie ʻoatu pē kiʻi potu folofola nounou ko eni, pea ke ʻetau lotu. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, hono 2 e vahe, ko hono 9 e vahe, 2 Kolinitō, vahe 9, veesi 6 mo e 7 ʻoku pehē hono fakalea. Ko ia ʻoku fakakai lahi ʻene fakaheka, ʻe fakakai lahi ʻene utu mai. Ko ia ʻoku fakakai siʻi ʻene fakaheka, ʻe fakakai siʻi ʻene utu mai. Kae takitaha fai ki he meʻa ʻoku tuʻutuʻuni hono loto. ʻOua naʻa fai ʻe mamahi, pe ko e fakapuʻia, ʻoku ʻofa lahi e ʻOtua ki ha taha ʻoku vēkeveke foaki. Pea ʻoku mafai noa pē ʻe he ʻOtua ke fakalahi mai hoʻomou ngaahi meʻa kehekehe, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia kehekehe. Ke tau lotu. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. ʻOku ke tokaimaʻananga ʻoku mau ʻi he holo longolongo, ko e fakatangi pea mei he kolisi tutuku ʻa e Kolisi Tonga. Fiemaʻu ʻemau kau fakataha. ʻOku ʻikai haʻamau toe koloa mahuʻinga ka ko ʻemau fānau. Ko e ʻapi ko eni kuo teuʻi ai e ngaahi toʻu tangata mei he kuohili ʻo aʻu mai ki he lolotonga ni. Pea ʻoku nau ʻaonga he fonua, ʻaonga he siasi, ʻaonga he ngaahi fāmili. Pea ʻoku nau ʻi heni ko e fakaʻamu ke fakalakalaka e ʻapiako, koeʻuhi ko ʻemau fānau. Ko ʻemau kole, hoʻo tokoni, ke ke tokoni mai ke tau kau fakataha, ka ʻi ai ha ʻofa te mau tānaki he pō ni, ko ʻemau vēkeveke pē ke foaki. ʻOku ʻikai haʻamau koloa te mau mahuʻinga ai, ka ko ʻemau fānau pē. ʻOku mau lotu pē ki he ʻAfiona, fakaafeʻi ho Laumālie, ʻomi ha loto hangamālie, ʻomi ha loto vēkeveke, ʻomi ha loto fiefia, ke fakakakato ʻaki homau ngaahi fatongia, ʻoku ʻi heni ai ʻa Sea Ukamea, kau mai e Sekelitali ʻo e Kolisi Tutuku, pehē kia Manuʻakauʻola, kau mai Taimi Folau mo e kau Kolisi Tutuku tokolahi ʻoku nau ʻi heni, ko e poupou ki he fakatangi ʻoku fai. Mau lotu pē ki he ʻAfiona. Tuku ka mau ka fakahoko e fatongia ni, mau fiefia pē ʻi he ʻAfiona. Pea ka ʻi ai ha ngāue te mau lava, ke mau fakataunga pē ke langilangiʻia ai ho huafa. Mau kole eni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Mālō, ʻoku ou fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau mālōlō, koeʻuhi ko e fakahoko e lotu kamata ʻo e kātoanga ʻo e efiafi ni. Naʻa tuku pē muʻa ke u fakatapu hē ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fānau pea mo e fanga mokopuna houʻeiki. Fakatapu atu kau ʻAtoa, pehē ki he Fale ʻa Matāpule. Fakatapu atu ki he faifekau pule vāhenga, pehē ki he faifekau mālōlō pea mo Haʻafakalunga Tonga. Pea ʻoatu ʻeku fakatapu ki he Taimi Folau, kae ʻumaʻā Sea Ukamea, pea mo e kōmiti Kolisi Tutuku ʻa e Kolisi Tonga, nau lava mai he pō ni, koeʻuhi ko e feingaʻanga ʻo e efiafi ni. Pea tuku pē muʻa ke aʻu atu ʻa e fakatapu ko eni kiate kimoutolu kotoa pē kāinga longolongo, ʻoku tau hūfia ʻa e holo longolongo ʻi he efiafi ni, koeʻuhi ko e ui ko eni ʻoku fakahoko pea mei he kau Kolisi Tutuku ʻa e Funga Mana Moʻui. ʻOku ou tui kuo mou meaʻi kotoa pē e feingaʻanga ʻo e efiafi ni. ʻE ʻikai te u toe fakalōloa, ka te u kole hē ki he Sea ʻo e kōmiti ngāue ʻo e vāhenga longolongo, ko e Tokoni Talēkita Ako, Manuʻakauʻola, ke ne fakahoko atu ʻa e lea talitali ʻo e efiafi ni kimuʻa pea tau toki hokohoko atu. Mālō ʻaupito. Tokoni Talēkita Manuʻakauʻola. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu kia Houʻeiki. Pea fakatapu kia Kauʻātoa mo haʻa matāpule. Kole fakamolemole atu muʻa ke u fakamalumalu atu pē ʻi he tala fakatapu kakato ko eni kuo fakahoko atu ʻe he tangata pule ʻetau kātoanga pō ko eni. Kae ʻatā mo e motuʻa ni ke fakafofonga atu ha talitali lelei kimoutolu mou meʻa heni, ʻetau kātoanga he pō ni. Ka kimuʻa ia ʻoku ou tomuʻa tuku ha fakamālō pea mo ha fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi heʻene fakatokamālie ʻetau hala fononga, ka tau tūʻuta mātuʻu ai ʻi he pō fakakoloa ko eni. Ko e ʻaho ni ia, hangē pē ko e tala ʻa e pēteliake, ko e ʻaho eni naʻe ngaohi pē ʻe Sihova ke tau fiefia, ke tau nēkeneka ai. Fakafetaʻi ko e pō ni kuo hoko moʻoni ai ʻetau ʻamanaki, pea ʻoku tatau ia pea mo e ʻakau ʻo e moʻui. ʻOku ʻi ai ʻemau kiʻi kōmiti ngāue. Pea ko e kōmiti ngāue ko eni, ʻoku ʻikai ko e kōmiti ʻa e Kolisi Tutuku, Kolisi Tonga ʻo Longolongo. Ko e kōmiti ko eni, hangē pē ko ʻeku mou meʻa mai ki ai, ko e setuata lahi eni ʻa e Uēsiliana, ko ʻetau MC he pō ni, Sione Tungafasi. Naʻe ʻikai ke ako ia he Kolisi Tonga. ʻOku kau ki ai pea mo e ongo fefine ʻe toko ua ko ʻAna Vunipola Pifeleti pea mo Lupe Tonutonu. ʻOku kau pea mo e ʻōfisa kolo, Losipeli Funaki, ko e kau tangata ia ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻEti Teumohenga, pehē kia Saula Fisihoi, pea mau toki poupou atu pē ki ai, motuʻa ni, ʻomai e taʻokete ko eni ʻa Tēvita Motuliki, pea mo ʻAmanaki Fānui. Ko e kōmiti ngāue ia ʻa e ʻuluʻi vāhenga ʻo Longolongo. Ko e kōmiti eni ia ʻa e kolo. He ko ʻetau ʻi heni he pō ni ko e koniseti eni ʻa Longolongo. ʻOku ʻikai ko e koniseti eni ia ʻa e kautaha tutuku, Kolisi Tonga ʻo Longolongo. Ko e koniseti eni ia ʻa e kakai mo e kāinga kotoa ʻo Longolongo. Pea naʻe ʻuhinga ia hono ʻomai ko eni ke fakafofongaʻi kakato e kolo ʻi he kōmiti ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō ai, ʻoku ou salute ki he kōmiti ngāue ko eni. ʻI ai e kiʻi taumuʻa naʻe fokotuʻu ke aʻusia ʻe heʻetau kātoanga he pō ni ha tuʻunga ʻoku maau, pea mo māʻopoʻopo, kae hilio ai ʻa ʻetau fiefia, uouangataha, pea mo melino ʻa e kāinga kotoa pē ʻo Longolongo ni, ʻikai ko Tonga ni pē, ka ko hotau kāinga Longolongo kotoa pē ʻoku nau meʻa mai mei he ope, pea mei he ʻotu muli. Ko ia ai ʻoku ou fakafofonga atu ai ʻa e kiʻi kōmiti ngāue ko eni. ʻEmau talitali loto fiefia, pea mo loto māfana moʻoni ʻa e ongo tokoni palesiteni lahi ʻo e Kolisi Tutuku, pehē ki he houʻeiki mēmipa kotoa pē ʻo e Kolisi, Kōsilio Pule ʻo e kautaha tutuku ʻo e Kolisi Tonga, Taimifolau kae ʻumaʻā Seukamea. ʻOatu e talitali lelei ʻo kimoutolu. Pea pehē ki he kāinga kotoa pē ʻo Longolongo, mou meʻa heni, mou meʻa mai mei he ope, ʻoatu e talitali lelei ʻo kimoutolu, pea mo e fakamālō lahi atu e foaki homou taimi, pea mou meʻa mai ke tau pikipiki hama, kae vaevae manava ʻi he fatongia ko eni kuo ngatū ai ʻa e kakai kotoa pē ʻo e fonua. Ko ia ʻoku ou ʻoatu ai ʻa e talamonū, tauange ke tau maʻu ha kātoanga fiefia, pea mo e melino foki. Ke ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga ʻi he pō ko eni, leveleva fakahoha kae tatau atu. Mālō, fakamālō ki he tokoni talēkita ako, ka ko e faifekau Manuʻakauola, koeʻuhi ko e lea talitali ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku ou tui, kāinga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he ngaluʻea kae ʻumaʻā e ope, ko hotau ui ē ʻoku fai he efiafi ni. Ko e kātoanga ʻo e efiafi ni, ko e kātoanga ia ʻa Longolongo, ʻa Tavatuʻutolu, ʻa e toa ko Maʻafu. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku ou kole fakamolemole atu, kimuʻa ke tau hoko ki he tālunga fakaava ʻo ʻetau kātoanga ʻo e pō ni, ʻe tuku pē muʻa ke u fakahoko atu ʻa e kiʻi meʻa ko eni. Koeʻuhi kuo tokolahi ʻa e kau kolisi tutuku, kolisi Tonga kuo nau tō tau he fonongaʻanga. Loto ʻa e kōmiti ke mau kiʻi fakaʻilongaʻi pē kiʻi miniti pē taha ʻa ʻemau fakaʻapaʻapa kiate kinautolu naʻa nau muʻaki ʻa e ngāue, makatuʻunga ʻa e ngāue ʻo e efiafi ni. Ka ʻoku ou kole pē, ʻikai ke lōloa, ka u ui atu ʻa e hingoa ʻo e niʻihi ko eni naʻa nau tokoni ki hono langa e kolo, naʻa nau tokoni ki hono langa ʻo e siasi. Siosaia Makakaufaki, Sione Vunipola, Taani Taumalolo, Toketā Laumesi Malolo, Toketā Makasini Malolo, Tevita Malolo, Kaveinga Faʻanunu, Tevita Faivaʻilo, Moala Tuitupou, Touʻanga Tuitupou, Piliopo Manu, Tevita Haʻunga, Fotofili Finaulahi, Faifekau Laitia Finaulahi, Vili Lausiʻi Tupou, Mikimeta Muna, ʻAsiata Finau, Tevita Funaki, Peni Lātū, Paluki Langi, Toketā Semisi Lātū, Siaosi Lātū, Taniela ʻOtukolo Motuliki, Peni Tuitupou, Vitikami Pāongo, Faifekau Kaʻili Tūtanekai, Faifekau Siosifa Tūtanekai, Faifekau Taniela Tūtanekai, Maʻu Tūtanekai, Poasi Fifita, Teni ʻAkauola, Mōsese Taufa, ʻAipolo Vea. Kau ki ai pea mo e tokoua naʻa na fai fatongia he Kolisi Tonga, pea mei Longolongo ni, Sota Mealoua, Sālote Manumānoa, ko e niʻihi ia ʻoku mau loto ke fakaʻapaʻapaʻi, ʻo foaki e fakalāngilangi makehe ko eni kimuʻa he feinga paʻanga ʻo e efiafi ni. ʻOku ou kole atu, kāinga, mou kātaki, mou meʻa hake ki ʻolunga. Fai pē ʻetau kiʻi fakalongolongo, miniti pē taha. ʻEtau manatua siʻi ngaahi fofonga ko eni ʻo e kau tangata, ko e kau mateaki ʻo e Kolisi Tonga. Naʻa nau ngāue ʻa e siasi pea mo e kolo, ka kuo nau tō tau he fononga. Mālō ʻaupito, ʻoku ou kole atu tau foaki ha pasipasi makehe pea maʻa e niʻihi ko eni. ʻOku ou kole atu ke mou meʻa hifo, kole ki he tā meʻa. ʻOmi ha fasi fakanofonofo ʻaki ʻa e tauʻolunga fakaava ʻo e kātoanga ʻo e efiafi ni. ʻE fakahoko atu ia ʻe he fāmili ʻo Sōsaia Maka Kaufaki. ʻOku ou kole ki hoku hoa tokoni he efiafi ni ke ne ʻomi ha fakataukei ki he kolisi muʻa ko eni, ka kuo ne tō tau. 87.5 FM pea mo e Broadcom FM Broadcasting. ʻA e live stream ko ia ʻoku fakataha he pō ni, ʻoatu e talitali fiefia ki he longolongo kotoa pē ʻoku ʻikai ke mou lava mai ki heni he taimi ni, kei faingamālie pē teʻeki ke kamata e tauʻolunga fakaava. ʻOatu e talitali fiefia ki he kau kolisi tutuku ʻo e Kolisi Tonga ki ʻIngilani, Bosco ʻElisi Vunipola, Sinali Lātū ki Siapani, Filipi Fīnau ki Kenipela ki ʻAositelēlia. Pea pehē mo kimoutolu kotoa ʻoku mou meʻa mai mei muli na, Viliami Petelo ki ʻAmelika. ʻA Timoni, ʻoku ou lava pē ʻoku ke lolotonga mamata mai he taimi ni, talitali fiefia koe. ʻOku pehē talitali fiefia atu kimoutolu mo homou ngaahi fāmili. Tau kau fakataha he 87.5 FM pea mo e Broadcom FM Broadcasting. ʻI he feinga paʻanga ko eni longo. Kehe ange fokotuʻutuʻu ʻa Longolongo. Ko e kōmiti ngāue ʻa e kolo, ko e Kolisi Tonga, ko e taha ia e kau mēmipa. Ka ʻoku kamata e tauʻolunga ʻa e kau fefine ia. Talu pē mei ʻanenai. ʻAi nau tokolahi pē nautolu ia heni. Hangē mo e meʻa mai ko ē he taimi ni. Tokolahi ange kau poupou ʻi he kau kolisi tutuku. Hūfanga atu he fakatapu. Ka tuku ke u maʻu e faingamālie ko eni ke fai atu pē ha kiʻi ongoongo nounou pē, koeʻuhi ko e tauʻolunga fakaava ko ē pō ni. ʻUluaki pē ʻoku ou fakamālō lahi atu ki he kōmiti fakakoloa kuo ʻomi maʻa e fāmili, pea ʻoku mau lau monū, lau tāpuaki. ʻOku ou ʻi heni pea mo Heta Maka Kaufaki. Ko Heta, ko e hoa ʻofaʻanga ia ʻo ʻEpoki Maka Kaufaki, ko e foha lahi taha ia ʻo Sōsaia Fakatava mei Lakepa, Maka Kaufaka. Mo ki Pea ʻoku ou ʻi heni pea mo e mokopuna ʻo Siosaia Maka Kaufaki, ko Hauati Junior Maka Kaufaki Kefu. Ko eni. Ko e tokoua e fānau naʻa na hū ki he Kolisi Tonga. Ko e ʻuluaki, ko ʻEpoki Maka Kaufaki. Ko ʻEpoki naʻe loto pē ʻa Saia ke kiʻi hū pē ki ʻAtele. Pea naʻe hū pē ʻa ʻEpoki hono taʻu fakaʻosi, 1966. Pea mo Hauati Maka Kaufaki, ko e siʻisiʻi taha ia he fānau. Naʻe hū ki ʻAtele he 1965. Pea ne ʻosi he 1970. Ka ko e kiʻi tamasiʻi ko eni, ko hono mokopuna ia, naʻe hū he 1994, ʻi he 1999. Ko e fakameʻite ko ē pō ni. Kau kātoa mai ki ai ʻa e fānau mei he ope, fanga mokopuna, mo e fāmili kotoa pē ʻo Siosaia Maka Kaufaki. Ke fakamanatua e helo ko eni. Tamai ʻofa. Neongo kuo ne tō tau. Te u kiʻi lave nounou atu pē ki he puipuituʻa e tangata ni. Naʻe hū ʻa Saia ki he Kolisi Tonga, 1927, ʻo ne ʻosi he 1933. Ko e takiseni he 1932 mo e 1933. Taʻu ʻe ua naʻe takisi ai ʻa Saia. Ko e fakamatala ko ē ʻoku ou maʻu, naʻe takisi ko ē he 1932, teʻeki aʻu ʻa Saia ia ki he senior grade. Pea toe kole ange leva e puleako papālangi ko ē taimi ko ia, ke toe kiʻi hū mai muʻa he 1933. Ko e ʻuhinga ke kau he kau timi senior ko ē ʻa ʻAtele. Pea toe hū pē ʻa Saia he 1933, ʻo toe kapiteni he kolisi. ʻIkai ko ia pē, toe kapiteni ʻa Saia he first 15 ko ē ʻa ʻAtele. Kapiteni he timi kilikiti, kapiteni he timi ʻatelita, kapiteni he ngaahi meʻa kotoa pē. Pea ko e talanoa ʻoku ou maʻu, hūfanga he fakatapu, naʻe ʻikai ke lava ʻe Saia ha taha he maʻu meʻatokoni vave ʻi he Kolisi Tonga. Ko e natula pē tangata ko eni, tangata naʻe fakatoʻotoʻo. Laveʻi pē he kolo ni ʻa Siosaia Fakatava mei Lakepa Maka Kaufaki. Ko e tangata eni naʻa ne fokotuʻu ʻa e kalapu ʻakapulu Tavatuʻutolu mo e niʻihi. Pea ko ʻene tafaʻaki fakalaumālie, ko e fakamatala ko ē ʻoku ou maʻu, ko e faihiva ʻiloa eni ʻa e kau hiva naʻe ʻiloa ko e Hūfanga. ʻOku ʻiloa he ʻaho ni ko e fetuʻu ʻo Malaʻekula, ko e kau hiva ʻa e Siasi Tonga Tauʻatāina ʻo Kolomotuʻa. Ko e ʻaho ni, neongo kuo toka e helo ni, kae moʻoni ʻa e lea, mapaki ʻe fā, kei ʻaʻala, pea manongi hono tuʻuʻanga. Kau ʻAtoa, kau mai Sea Kōmiti. Ko eni e kukukuku, fai e ʻepoki. Kau mai fanga tehina, fanga tuofāfine, fanga mokopuna. ʻOku nau meʻa mai ʻi he televīsone mei he ope ki he pō ni. Ko e tekiteki e tauʻolunga. Ko e fāmili ko eni, kulokula ʻi loto, kulokula ʻi tuʻa, kulokula pongipongi, kulokula hoʻatā, fai ai pē ai. Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 20,610. Ko e tekiteki ia ʻo e tauʻolunga pō ni. Mālō ʻaupito. Tā e fasi. Mālō, fakamālō atu. Kāinga, ko ʻetau tala ʻi he efiafi ni. ni naʻa tau tatali ki ai. Ke fakahā ʻetau ʻofa ki he funga mana moʻui. Fakamālō atu Faifekau Sone Polota. Koeʻuhi ko e fakataukei ki he helo ko eni naʻa ne kamata ʻa e maʻimoa ʻakapulu ʻi Tapatuʻutolu pea mo e toa ko Maʻafu. ʻOku mau ʻofa atu ki he ope, Faifekau Keleki Makakaufaki, kae ʻumaʻā e toenga ʻo e fonua. Mālie, mālie. Mālie, mālie tauʻolunga. Mālō, mālō fakapale. Mālō, mālō. ʻOatu e fakamālō lahi ki he Faifekau Kelepi Makakaufaki, kae ʻumaʻā e toenga ʻo e fānau, koeʻuhi ko e fuʻu ʻofa kuo mou fai he pō ni ki he taulunga fakaava. Pea ko ia ai kāinga, kuo ʻatā e fanga ia. Pea ko ʻetau tala he efiafi ni, ko hoʻo maau pē, hoko mai. Heʻikai ke u toe ui atu au. ʻOku ou tui ʻoku ʻapiʻapi pē taimi. ʻO ne ʻi ai pē ha taulunga ʻoku maau, mou kātaki, fakahokohoko mai leva. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu ki he taulunga fakaava he pō ni, pea mo e ʻofa kuo mou foaki. Fakamālō atu ki he ope, ngaahi fāmili kae ʻumaʻā e kāinga longolongo kotoa pē ʻoku mou meʻa mai pea mei he ope. Mālō. 87.5 FM pea mo e Broadcom FM Broadcasting ʻi he live streaming, tau kau fakataha he pō ni mo e Kolisi Tutuku mo e kōmiti fakakolo ko ia ʻa Longolongo. Ko eni ʻoku nau ui pē ko ia ko hai pē ʻoku maʻu pea kau mai. Lele pē foki e komete he kau Kolisi Tutuku, ʻa Sea Ukamea pea foki kia Taimi Folau. Kau Kolisi Tutuku ʻo e feituʻu ni, pehē ki he kau fefine mo e fānau. Nau fonu heni he taimi ni. Ko e tuʻutuʻuni ia, maʻu pē ʻo tauʻolunga. Meʻa mai ko ia ka tau hoko atu tautolu ia. Ka ʻoku ʻikai ke moto ai e kau fefine, nau fiefia. Fakaʻaongaʻi e fasi. Pea fakaafe atu kiate kimoutolu. Pea feituʻu mo ia ʻi muli na. Pea foki ki Tonga ni. Kolisi Tutuku ʻa e Kolisi Tonga. Ko e tete eni ʻa Longolongo Poto he Laukau. Talitali fiefia atu pē loea Falanisē ko ia ʻi Kenipela ko Samuel Lipo. Neongo ʻoku ʻikai ko e Kolisi Tutuku ka ko Longolongo. Ko eni ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Mālō, mālō. Holo pē hoʻomou meʻa, ka tau hoko atu muʻa ki he tauʻolunga fika ua. Ko e tauʻolunga fika ua, ko e fāmili Faʻanunu ia. Ko e taki mai mei ai, ko e kolisi muʻa ia ʻoku ne kei laumālie he taimi ni, taʻu 71. Ko Sioeli Faʻanunu. Pea hoko ki ai ʻa Kauʻātoa, ko e houʻeiki ia ʻo e falelotu. Kauʻātoa pea toe hokohoko eni ʻo e siʻi fāmili Faʻanunu. ʻAmanaki Faʻanunu, Heneli Faʻanunu, Moala Faʻanunu, Sione Vahaʻakolo. Kaveinga Faʻanunu, hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻoku ne pekia, ko e ua ia fakakātoa ʻi he Kolisi Tonga ʻi he 1980. ʻEti Faʻanunu, ʻOsai Faʻanunu, Viliami Faʻanunu, kae ʻumaʻā ʻa Sione Faʻanunu. Ko e kātoa ia ʻo e Faʻanunu, kau e fāmili ko eni he fāmili tokolahi ia ʻi he Kolisi Tonga. Pea ko honau taki ko Sioeli Faʻanunu, taʻu 71. Ko e ongo kiʻi pilinisesi ko eni ko e toko mai pē mei muli, ʻe na fai e tauʻolunga e Faʻanunu. Mālie. Mālie. Kai ia e lolo Halaevalu. Mālie haka mata tō atu mo e malimali. ʻO mai hono tulafale. Mālie. Mālō, mālō. ʻE houʻeiki Kolisi Tutuku, ko Sioeli Faʻanunu eni. Ko e kolisi muʻa ia kae ʻumaʻā ʻa ʻAmini Helaʻuli, kei laumālie he taimi ni ʻi Tonga ni. Sioeli Faʻanunu ē, pea ko e hono hoa lahi, ʻAmanaki Faʻanunu. Mālō. ʻOku kau ki ai pea mo Kauʻātoa. Vivili Tuitupou, Kauʻātoa, ʻAofivala ia ʻEne ʻAfio. Kauʻātoa, ʻoku kau mo koe heni, mālō. Ko e faʻē eni ʻoku ʻi loto, ko e tuofefine ia ʻo Sioeli Faʻanunu, ko Samoa. Mālō Samoa. mālō, mālō e liʻi paʻanga, mālō e ʻofa. Ko e faʻu e hiva e pō ni, naʻe faʻu makehe pē ia ki he tauʻolunga ko eni. Mālō lahi. Fakamālō atu. Fiefia, ko e kolisi muʻa taʻu motuʻa taha eni ʻoku kei moʻui ʻi Longolongo ʻi he ʻaho ni. Soeli Faʻanunu. Taʻu 71. Mālō, mālō, fakamālō atu ki he tauʻolunga ko eni ʻa e kau Faʻanunu, ʻa e ma kau ʻAtoa, pea pehē ki he toenga ʻo e fanga tokoua. Fakamālō lahi atu, mālō e liʻi paʻanga, mālō e ʻofa. Mālō, fakamālō ki he fāmili ko eni, pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki he fakakakato ʻo e tauʻolunga ʻo e efiafi ni. Kae tuku pē muʻa ke u fakahoko atu, kāinga, ʻa e kātoa ʻa e foaki kuo fai he tauʻolunga fakaava ʻo e efiafi ni. Ko e tauʻolunga fakaava, feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 21,185. Pasipasi kia. Ko Longolongo mo e loto ia. Hangē ʻoku tau kamata pē kitautolu he mataʻi fika nima ʻo fononga ai ki ʻolunga. Fakamālō lahi atu kia Heta, kaeʻumaʻā e toenga ʻo e fāmili, koeʻuhi ko e fakafofonga e tauʻolunga fakaava e pō ni. Mālō ʻaupito. Maʻu pē ʻa hoʻo tauʻolunga, kātaki fakahoko mai leva. ʻofefine ko eni, koeʻuhi ko e fakavelavela ki he ngāue ʻo e efiafi ni. Fakamālō foki he tēpile ʻa e kau sikalaipe, koeʻuhi ko e ngāue lahi, ko hono fakamāʻopoʻopo e ngāueʻanga ʻo e efiafi ni. Tuku muʻa ke u fakahoko atu ʻa e tauʻolunga ko eni naʻe toki ʻosi, tauʻolunga ʻa Sioeli Faʻanunu, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē naʻe kau ki ai. Feʻunga e tauʻolunga ko ia pea mo e paʻanga ʻe 10,719. 10,719. Fakamālō lahi atu kia Sioeli kae ʻumaʻā e toenga e fānau, koeʻuhi ko e foaki pea mo e ʻofa kuo mou fai he efiafi ni. Fakamālō atu ki he kāinga kotoa pē ʻoku nau mamata mai mei he ope, koeʻuhi ko e ngāueʻanga ʻo e efiafi ni. Fakamālō lahi atu. Kole atu kiate kimoutolu kotoa pē, kau kolisi tutuku, mou kātaki fakaofiofi mai leva, maʻu pē homou ngaahi tauʻolunga, fakahoko mai leva. ʻApiʻapi pē taimi. Ka ko e tauʻolunga ko eni ʻoku hono hoko, ʻoku tuku pē ki he sētuata ke ne fakahoko atu, ko e tauʻolunga ia ʻa e sētuata Tēvita Motuliki, pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku kau ki ai. Mālō. Mālō, mālō. Mālō MC e maʻu faingamālie. Fakatulou atu ki he houʻeiki kolisi tutuku. Atu pē muʻa ke fai ʻa e kiʻi fakameʻite ko eni, ʻa e kiʻi tuʻunga mātuʻa mo e tuʻunga finemātuʻa ko eni. Ko e tauʻolunga ko eni, fakahoko ko eni, ko e tauʻolunga ia pea mei he kau taʻeʻiloa. ʻI he Kolisi Tonga ʻoku ʻi ai pē foki e kakai, naʻe hangē ko e taimi folau mo e meʻa naʻa nau ʻiloa ʻi he malaʻe ʻo e sipoti, pea mo e malaʻe ʻo e ako, hangē ko Seau Kamea. Ko e kiʻi fāmili ko eni naʻe ʻikai ke hala he fika mo e laukonga. Malaʻe ʻo e ako, ʻikai. Malaʻe ʻo e sipoti, ʻikai. Ka ko e kiʻi fāmili ko eni, ko e meʻa pē ʻoku nau ʻiloa ai ko e talangofua pē taha. Ko e kiʻi fāmili ko eni, ko e motuʻa ko ē ʻoku fakahohaʻa, Tēvita Motuliki, ʻoku kau ki ai ʻa Polikapi Motuliki. Tehina fika ua, pea fika tolu, ko e kiʻi motuʻa ko Taniela ʻOtumukolo Motuliki. Naʻe fakanofo e hingoa matāpule ko e Koloa Fungani, naʻe siʻi tō tau ia ʻi he 2018. Hoko ki ai pea ko e ongo ʻuhiki ʻoʻoku ko Viliami Motuliki, kae ʻumaʻā ʻa ʻAminiasi Motuliki. Ko e kiʻi fāmili ia ko eni. Ko e kiʻi finemotuʻa ko eni ʻoku ʻamanaki ke ne fakahoko. Ko e kiʻi finemotuʻa ia, pea mei Haʻano pea mo Leimātuʻa. Ko ia te ne fakakakato atu e fatongia. Pea ko e fefine pē naʻa ne hanga ʻo akoʻi e haka ko eni naʻe taki mai, Marieta Fisilau. Ko e kiʻi finemotuʻa ko eni, ko e ʻofefine pē lahi pē ia ʻo e kolisi tutuku ko ʻAminiasi Motuliki. ʻIa ko ia ai ʻoku mau loto ai, mau ʻofa atu ka ko e kiʻi fāmili masiva, ko e ʻikai ha taha ʻe ngāue he ʻapi. Ko e kiʻi tekiteki ko ē ʻo e tauʻolunga ʻa e kiʻi finemotuʻa ko eni. Pea ʻoku ou feingaʻi fakamolemole atu, ko e kiʻi paʻanga pē 10,000. Pea ʻosi ko ia pea toki ʻi ai pē toki fakalahi ʻamui ange he mātuʻa, mālō. Kole atu ki he DJ ke tā mai muʻa ha fasi. Fakamolemole naʻe ʻikai ke ʻiloa e fāmili ko eni, mālō. Fakamālō lahi ki he fāmili ko eni ʻo Tēvita Motuliki. Hangē ko hoʻomou meʻa ʻi kāinga, ko e setuata lahi eni ʻa e siasi he ngaahi taʻu. Fai fatongia he kolo, fai fatongia he siasi. Fakamālō lahi atu ʻa Tēvita kae ʻumaʻā Setaita. Pehē ki he fanga tokoua pea mo e fānau ʻi ʻOtu Muli. Mālō e ʻofa. Mālō, mālō e paʻanga. Mālō e ʻofa. Mālō, mālō. Fakamālō atu ki he fāmili ʻo Tēvita Motuliki. Fanga tokoua kae ʻumaʻā e fānau. Koeʻuhi ko e fakafofonga mai ʻo e tauʻolunga ʻo e efiafi ni. Fakamālō atu he ʻofa. Ko e anga ia ʻo ʻetau ngāue longolongo. Kuo ʻosi kohiʻi ʻa e laine ko ē ke tau kamata ai he efiafi ni. Pea ko e hala fononga ia te tau fononga ai. Fakamālō lahi atu. Kole atu ki he kau kolisi tutuku, maʻu pē mo e ngaahi tauʻolunga. Hoko mai leva. Muimui ki he faingamālie ko eni ke fakahoko atu e ngaahi ʻofa ko eni kuo aʻutaki mai ia ki he tēpile. Hangē ko ē kuo mou meaʻi kāinga, naʻe fai foki ʻa e tufa tikite ʻa e kau kolisi tutuku ki he ngaahi ʻapi kotoa pē ʻi Longolongo ni. Pea ʻoku ou maʻu he lolotonga ni ʻa e niʻihi ko e tāpuni mai ia ʻo ʻenau ngaahi tikite. ʻO makatuʻunga he ngaahi tikite ko eni naʻe tufa. Kalisi Kulitapa, paʻanga ʻe 100. Sane Lātūselu, paʻanga ʻe 100. Derek Finau, paʻanga ʻe 100. Uini Toki, paʻanga ʻe 50. Kau ki ai pea mo e ngaahi tauʻolunga eni kuo tāpuni mai. ʻAsiata Finau, ko e paʻanga ʻe 500. Pea ʻi ai pea mo e ʻofa kuo fakaaʻu mai, ko e fakafofonga ia e tauʻolunga kolisi tutuku, ko Paula Tahilanu Mapili, ko e paʻanga ʻe 1000. ʻOku ʻi ai pea mo e ʻofa kuo maʻu, ko kae fakafofonga pē mei he kau ongo kolisi tutuku ko eni, ko Viliami mo Makameone Fifita, ko e paʻanga ʻe 1000. ʻIkai ngata ai, ʻoku maʻu ʻa e ʻofa ka mei he faifekau, ko e fakafofonga mai ʻo Peuli Taukolo, kae ʻumaʻā siʻono fanga tehina naʻa nau ʻi he Kolisi Tonga pē, ʻomi ʻa ʻenau ʻofa pea mo ʻenau tokoni ki he feingaʻanga ʻo e efiafi ni, ko e paʻanga ʻe 1000. Mālō, fakamālō atu kiate kimoutolu ko eni kuo aʻutaki mai hoʻomou ngaahi ʻofa. Kole pē ki he DJ ke ne ʻomi ha ngaahi fasi. Ko e kiʻi fakatonutonu siʻi pē ki he, ko e tauʻolunga ko eni ʻa Paula Tahilanu, ʻoku kau ki ai pea mo Sēsili Tahilanu. Ko e paʻanga ʻe 1000. Mālō. Kole pē ki he DJ ke ʻomi ʻetau fasi. Pea ʻoku ou kole atu, kau kolisi tutuku mou kātaki hokohoko mai. Hokohoko mai, ʻoku ou tui mou meʻa pē ʻoku vave pē ʻalu e taimi. Mālō. Mei he Holo Uēsiliana, Longolongo Potu Halaʻokau. 87.5 FM, mo e live stream ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Kau fakataha mo e kau kolisi tutuku mo e kau poupou ko ia ʻo e Kolisi Tonga. Fiefia e kau fefine talu pē mei ʻaneefiafi. Ia ʻosi pē talitali lelei kinautolu, meʻa mai ko ia mei muli na. Manufolo mei Nuʻusila. Moeke Moala mei Senē, ʻAositelēlia. Kuna Shamkol mei Wollongong. ʻOsi talitali fiefia ʻetau kau fakataha ʻi he pō ni. Mo e fānau ako lolotonga ni, ʻoku nau loto he taimi ni ʻo tokoni ki he ngāue ko ia. ʻOku maʻopoʻopo ai Stacy, pea ki hono tānaki ko ia ʻo e ngaahi fakapale. Nau tiuta pē foki ʻene taki. Pea ki he kau kolisi tutuku ko ia ʻi Kumete, ko hono nau kei tokolahi pē mei ai, pea ki tuʻa, ʻoku fonu tuʻa, kau kei ʻatā pē mo e ʻū sea, kei fokotuʻu mo e ʻū sea ke ngāueʻaki lotu fale ni. Kei faingamālie pē. Tau kau fakataha, toe miniti ʻe 6 ki he 9, ʻalu hake pē eni e toe houa ʻe 1 ʻa e koniseti. Ko e tauʻolunga pē eni ʻe tolu kuo ʻosi kamata. Kapau te ke lava mai, talitali fiefia. Tau kau fakataha. Mālō, fakamālō atu ki he kau fefine ko eni. fakamāfanaʻi ʻetau ʻa e feinga paʻanga ʻo e efiafi ni. Kae fakamolemole pē muʻa, tuku pē muʻa ke u foki siʻi ki he ngaahi tauʻolunga ko eni kuo lava. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa ē naʻe fakahoko atu ʻa Sioeli Faʻanunu, pea mo kinautolu ko ē naʻe kau ki ai, ʻoku ou toe maʻu heni pea mo e ʻofa ʻo fakalahi e tauʻolunga ko ia, naʻe 14,719. ʻO fakalava mai e tauʻolunga ko ia ʻo ʻalu hake ʻo paʻanga ʻe 10,001. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa e fāmili ko ē ʻo Tēvita Motuliki, feʻunga fakakātoa ia pea mo e paʻanga ʻe 11,761. Mālō, fakamālō atu ʻo e setuata, koeʻuhi ko e ʻofa kuo mou fai he efiafi ni. Ka ko e fekau ko ē naʻe fakamanatu, naʻa mou fakamanatu foki e kiʻi fekau ʻi heʻetau polokalama letiō. Ko ʻetau polokalama letiō, naʻe fakahoko ai he ongo kolisi tutuku ko eni ʻa e kiʻi fekau ko eni. Taimi ko ē naʻa nau kei fakakaungātāmaki he kolisi. Naʻe faʻa ʻi ai e fekau naʻe faʻa fai kia nautolu, ʻe nautolu ko ē naʻe kiʻi lalahi ange. Ka naʻe pehē ni e fekau. ʻAlu mo e paʻanga ʻe 10 ko ē ki falekoloa, pea toki fakalau leva. Mai e kapa pulu, mai mo e foʻi mā, mai mo e hina lēmani, mai mo e puha tapaka, pea ʻikai ke ngata ai, kae toe mai paʻanga ʻe nima, ke u totongi pasi ki ʻapi. Ko e fekau ko ia ʻe fakahoko ia he pō ni. Setuata, kātaki fakamolemole. Fakakakato mai e tauʻolunga ke fika kātoa. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke toe hiku, ke toe ʻi ai ha hiku he tauʻolunga. Ko ʻetau talanoa ʻi he efiafi ni, tau talanoa fika kātoa pē. Mālō. Tā mai ha fasi. Mālō. Mālō, mālō. Mālō, mālō, fakamālō atu kau fefine, koeʻuhi ko e fakavelevela ʻo e efiafi ni. ʻOatu pē muʻa ke fakahoko atu e kiʻi meʻa ko eni. ʻOku ou maʻu heni ʻa e ʻofa pea mei he ongo mātuʻa ko eni, ko Sākisi Paea pea mo Tēvita Paea. Ko Tēvita Paea, ʻoku ou tui pē ʻoku mou meaʻi kotoa pē ʻa Sākisi Hōlani, ko hono hoa ko Tēvita Paea, naʻe ako he Kolisi Tonga. ʻOku ou maʻu heni ʻa e meʻaʻofa meiate kinaua, ko e paʻanga ʻe 500. Mālō. ʻIkai ke ngata ai kāinga, ʻoku ou tui pē ʻoku mou meaʻi kotoa pē, ʻoku lolotonga lele foki e ngāue ki hono fakaleleiʻi ʻa hotau holo. Pea ʻoku ʻi ai e kautaha langa, ko kinautolu ia ʻoku nau hanga ʻo fakaleleiʻi kotoa ʻa e ngaahi matapā ko eni ʻa hotau holo, ʻo liliu pea mei he matapā papa ki he matapā laminiume. Pea nau talaange ʻoku kei lahi e ngāue ka ko eni, ʻomi ha ʻofa he ʻoku fai ʻa ʻemau koniseti he pō ni, ka ʻikai, he ʻikai ke tau toe ngāue he hoko atu ko eni. Pea ʻoku ou maʻu e ʻofa heni pea mei he kautaha Texin Construction, ko e paʻanga ʻe 1000. Ko ʻenau ʻofa ki he ngāue ʻoku fai he efiafi ni. Fakamālō lahi ki he kautaha langa ko eni, ko e kautaha Siaina eni. Tā ko ē ʻoku lava pē ke tau fekauʻaki kitautolu ia mo e kau Siaina. Mālō, fakamālō ki he kautaha ko eni. Tā meʻa, ʻomi ha fasi. ʻOmi ha fasi ke fakahounga ki he ʻofa ʻoku tau maʻu he tēpile he lolotonga ni. Mālie, mālō, mālō, tō atu. Mālie, tō atu. Kole fakamolemole atu pē. Holo pē ʻIlokava, Sea Ukamea, kau mai Taimi Folau, kau ʻAtoa, mai Faifekau, kau iko Sutuku. Pehē ki he ngaahi faʻē, tuku muʻa ke u fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga ko eni, ʻomai fakavavevave ʻoku nima hema. Ko e paʻanga 2000 ko ē ʻomai ia pea meia Sione Tatafu ʻAloua, pea mei ʻAmelika. Pea pehē ki he sētuata ko ia ko ē ʻa ʻUtulei. Naʻa ne mahino pē kiate au, meaʻi pē hoʻo kisi tuku naʻa ne lī e mano ʻi Vavaʻu, ʻe Tuifio ʻAloua, kae ʻumaʻā hono kiʻi tehina ʻi ʻAositelēlia, ko Heston ʻAloua. Kau ki ai pea mo e kau ʻAloua ko eni. Paea ko Satame ʻAloua, Paea ʻAloua, Salesi Maile, Heston ʻAloua, Fisat ʻAloua, Sene Maile ʻAloua, Paseka ʻAloua, ʻUnaloto ʻAloua, ʻomai e paʻanga ʻe 2000 ko ē. Ka ʻoku ou tui, ʻe toe fanongo mai pē ʻa Sione Tatafu pea mei Seattle, Washington. Meʻa mai pē he, ʻoku ʻi ai pē foki e kiʻi ʻakauni, ko e internet banking. ʻOku lava pē ia ʻo ʻomai pē he taimi ni ʻo maʻu pē ia ʻe Siniva Taione he taimi ni. Ko moutolu ko ē he ope, kapau ʻoku mou fiemaʻu ha silini, ko e kiʻi fika ʻakauni ʻe toki ʻoatu ia ʻe Sea, ʻe Manu ʻAkauʻola, tā mai pē haʻamou silini he taimi ni, maʻu pē he taimi ni. Ko ia, Sione Tatafu ʻAloua, pea mei Seattle, Washington, kapau te ʻomai ha 1500 ko e 3000 ia, ʻi paʻanga Tonga, ʻe liliu ia 5000. ʻOfa atu ki he kau ʻAloua kotoa pē. Tā e fasi. Mālō, fakamālō atu. Kāinga, tuku muʻa ke u kiʻi fakamanatu atu e kiʻi meʻa ko eni. Kuo fakalava mai e tauʻolunga ko ia ʻa e sētuata, Tēvita Motuliki mo kinautolu ko ē naʻe kau ki ai. ʻAlu hake ia ʻo paʻanga ʻe 12,000 mā hono taha. Fakamālō lahi atu. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku maʻu heni pea mo e ʻofa pea mei he fāmili ʻo Paea pea mo Paseka ʻAloua ko e paʻanga 1000. Ko e ʻofa pē mei he fāmili ʻo Lisiate ʻIlangana, ko e paʻanga 400. ʻIkai ke ngata ai kāinga, ka ʻoku maʻu heni pea mo e ʻofa, ko e fakamanatu ia ʻo e kolisi tutuku ko Miki Metamuna, kae ʻumaʻā ʻa e faiako tutuku ko Siotame Taufa ʻAloua. ʻOku ʻi heni e fakamanatu ki he tokoua ko eni ko e paʻanga ʻe 2000. Mālō. Mālō, fakamālō atu, fakamālō atu ki he ngaahi fāmili kotoa pē, koeʻuhi ko e ʻofa kuo mou fai he efiafi ni. Kole atu ki he Tamea, ʻomi pē ngaahi fasi, ko kimoutolu kuo maʻu homou tauʻolunga, mou kātaki fakahokohoko mai pē. Mālō ʻaupito. Mālō, fakamolemole pē, holo pē ʻi Lokava, ʻi he kolisi tutuku. Maʻa e kau faifekau, ki he kolisi tupuʻa, maʻa siʻi ngaahi faʻē, fakamolemole ange au. Koeʻuhi ko e fiemaʻu e kiʻi tauʻolunga fakavavevave ko eni, ko e kiʻi motuʻa hoku foha, ʻoku vave pē, ko e ʻai ke ʻalu ki Vavaʻu. Ko e tokotaha ko eni, ʻi he kiʻi fāmili, meimei ako kotoa pē Kolisi ko Tupou, tuku kehe pē e kiʻi foʻi tokotaha. Naʻe fakahingoa ai ki he tangataʻeiki faifekau, ko e hingoa e tokotaha ko eni ko ʻOfa Palu ʻAukafolau. Fāmili ko eni ko e tokotaha pē naʻe ako he Kolisi Tonga. Pea ʻoku loto ʻene faʻē pea mo ʻene tangataʻeiki, ko ʻene tangataʻeiki, ko e sētuata ia, tauhi ia, ngaahi taʻu lahi ʻi he falelotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga Longolongo. Ko ia, ʻOfa Palu ʻAukafolau. Ko ʻene faʻē eni, ka pehē ki he sētuata, te na fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga fakatuʻupakē ko ia. Mālō ʻaupito. Mālō ʻOneʻone ʻAukafolau ko e sētuata. Kasi maluti eni ha faʻahinga fasi pē ia. Hali. ʻAukafolau kotoa pē ʻi loto. ʻAi ʻa tekiteki. Ko e hoa eni e sētuata tauhi ʻa e siasi. ʻAi nena ko Fala ʻAukafolau. Mālie Fala. Ko e sētuata eni. Ko e meʻa mai ko e sētuata ʻi tafaʻaki fakahihifo. ʻOneʻone ʻAukafolau. Mālō. Mālie, mālie. Mālō, mālō, fakamālō atu. Setuata, koeʻuhi ko e ʻofa ʻoku fai he efiafi ni. Kae ʻumaʻā e hoa, pea mo e fakafofonga tālunga, pea mo e ʻofa he efiafi ni. Mālie, mālie. ʻOfa ʻAukafolau. ʻOfa Palu ʻAukafolau. ʻOku ne ʻi Vavaʻu, ʻoku loto pē faʻē ke ne hanga ʻo fakaʻilonga. Tokotaha pē fāmili ko eni ʻi ako ʻi Kolisi Tonga. ʻOfa Palu ʻAukafolau. Mālō. Mālō, mālō Fala. Pi, si, hui, pi. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālō, mālō. Mālō mo e ʻofa, ka mālō e tokoni. Molemole pē ʻoku kei moʻua pē MC. Lahi pē ngaahi fatongia MC. Mālō. Mālō, mālō. Fakamālō atu ki he setuata, kae ʻumaʻā hono fāmili, koeʻuhi ko e fakafofonga mai ʻo e tauʻolunga ko eni ʻo e efiafi ni. Pea toe fakamālō ko eni kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou fai e foaki, koeʻuhi ko e kātoanga ʻo e efiafi ni. ʻI he faingamālie ko eni, tuku pē muʻa ke fakahoko atu ʻa e ʻofa ko eni kuo taki mai ki he tēpile. Mou maʻu heni ʻa e ʻofa, ko e fakafofonga ia ʻo e kolisi tutuku ka ko e ʻōfisa ako māʻolunga. ʻOku ne nofo fakataha pē mo kitautolu heni ʻi Longolongo ni, ko Soane Selui. ʻOku ou tui mou meaʻi kotoa pē ʻa e ʻapi ko eni ko ē ʻo Saimone Lino, ko e tokotaha ko eni, ko ia ʻoku lolotonga ʻi ai ʻi he taimi ni. Kuo maʻu heni ʻa ʻene ʻofa, ko e paʻanga ʻe 2000. Mālō, fakafofonga atu e fakamālō ki he ʻōfisa ako māʻolunga, koeʻuhi ko e ʻofa ʻi he efiafi ni. ʻIkai ke ngata ai, ka kuo maʻu heni pea mo e ʻofa, ʻoku ou tui ʻoku mou meaʻi kotoa pē ʻa e ongo Māhanga Heniseni. Pea ko e fakalea ʻoku pehē ni. Setuata, ko e kiʻi fakavave pē ena ia, koeʻuhi ma toki laveʻi, naʻe ui homa hingoa ʻi he kau kolisi tutuku ʻi Longolongo ni. Kae ʻatu pē ena, ko e kamata ena. Ka ko e Falaite, te ma toki fakakakato atu ai. Ka ko ʻena ʻofa kuo maʻu he efiafi ni ko e paʻanga ʻe 500. Fakamālō atu, fakamālō atu. Sam Tamaliuaki. Koeʻuhi ko e ʻofa kuo mou fai he efiafi ni. Fakamālō lahi atu. Ka ko ia ʻe ha tauʻolunga kuo maau, mou kātaki. Hoko mai leva. Mālō. Mālō. Kātaki fakamolemole pē, teʻeki ai ke hoko atu ʻetau tauʻolunga ko eni ʻi he fāmili Taufa, ʻoku ou loto pē ke fakahoko atu e fika account, ʻa ia ko ē naʻe ʻomai ʻe he sea ʻo e kōmiti ngāue, ko e ʻuhinga ke fakahā atu ki he ope ʻa kinautolu ʻoku nau meʻa mai ʻi he taimi ni, pea mei he ngaahi fonua kehekehe ʻi māmani. Ka ʻoku ke loto ke ʻomai haʻo ʻofa, ko e fika account eni. Ko e fika ʻa e DTB, ko e account number ko e 180618S17, 180618, pea Sierra 17. ʻA ia ko e 180618S17, pea ko e hingoa ko ē account ko e Teketele Longolongo. Pea ko hono SWIFT code leva ʻoku pehē ni, ko e 33 BSB 077100. Tuku pē muʻa ke sipela atu fakamolemole ʻaki pē ʻa Haʻa Poto. ʻOku pehē ni hono sipela, Tango, Oscar, Sierra, Echo, Tango, Oscar, November, Uniform, 33 BSB 077100. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ke seni mai haʻo sēniti he taimi ni, ʻe maʻu pē ʻe Siniva Taione he taimi ni pē. Ko ia kimoutolu pea mei he ope. Tauʻolunga ko ē he taimi ni, holo pē hoʻomou ʻilo, ʻilo kava houʻeiki tutuku, kae ʻumaʻā e ngaahi mātuʻa. Ko e fāmili Taufa eni. ʻA ia ko ē ʻoku taki ai ʻa e faihiva pea mo e ʻinisipēkita mo e faifi mālōlō ko Viliami Taufa. Viliami Taufa, ʻiloa pē hono hingoa fakatenetene ko Pila Ray. Hoko ki ai ʻa e sētuata ʻo e vahefonua Nuʻusila, sētuata eni ʻo e Metotisi, ko Temisi Taufa. Siope Taufa, Lōkini Taufa, ʻOfa Taufa, Lōkini Taufa Junior. Pea mo e ongo kapiteni, pe ko e ongo pailate toko ua, ko e toketā sino, pea toe pailate, ko Kapiteni Venisi Uata. Ko e ua fakakātoa ia ʻi he Kolisi Tonga ʻi he taʻu 1992. Ko e toketā sino, pea toe pailate. Pea mo e toe pailate taha, ko Kapiteni Mesi Taufa, ʻo tonga pailate atu ʻi he United Emirates ʻi ʻAlepea. Ko ia ai, ko e fāmili ko eni, ʻoku ʻikai ke nau ʻi heni, ka ʻoku fakafofongaʻi mai ʻe honau kiʻi ʻilamutu, ko ʻAna ʻAkauʻola Junior. Ko eni, te ne fakahoko atu e tauʻolunga ko ia ʻa e fāmili Taufa. Mālō ʻaupito. Ko e tekiteki ko ē ʻo e taʻahine tauʻolunga, fakamolemoleʻi ange au. Ko e paʻanga ʻe 10000. Paʻanga 10,000. Mālie. 10,000. Fāmili Taufa ia. Fāmili eni ʻiloa he faihiva. Kamata pē mei heʻenau tangataʻeiki. ʻIsa Taufa. Mālō. Ko ʻenau kiʻi niece pē eni ʻo e kau Taufa, ko ʻAna ʻAkauʻola Junior. Ko ia te ne fakahoko atu ʻa e tauʻolunga ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito, tā hono fasi. Mālō, mālō. ʻOatu e fakamālō ko eni. tui ʻoku mamata mai pē pea mei he ʻope. Viliami Taufa, Tēmisi Taufa, kau mai e fanga tokoua, pea mo e fāmili hono kotoa, pea mei ʻAokalani, Nuʻusila. Ko e anga ē ʻa ʻenau ʻofa he kolo. Ko e anga ē ʻa ʻenau ʻofa ʻi Longolongo pea mo Tavatuʻutolu. Nau fai ai e foaki ʻo e efiafi ni. Fakamālō lahi atu. ʻOua, mālie lahi. Mālō, mālō. Mālō ʻaupito, mālō e tauʻolunga, mālō e lī paʻanga. ʻOatu pē ʻa e fakamālō ko eni, fakafofonga atu ʻa e Sea Kōmiti Kolisi Tutuku ʻa Longolongo ki he fāmili ko eni. ʻOatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu, ʻoku ou tui ʻoku mou mamata mai pē pea mei he ope, ki he ʻofa ʻoku mou fakahoko ʻi he efiafi ni. Tuku pē muʻa ke fakahoko atu ʻa e niʻihi ko eni kuo maʻu he tēpile ʻa ʻenau ngaahi ʻofa ko eni. ʻOku maʻu he lolotonga ni ʻa e ʻofa pea mei he Kolisi Tutuku ko Vili Koka Junior. Ko ʻene ʻofa ko e paʻanga ʻe 1500. Mālō, mālō Lusita, mālō Vili, mālō ʻofa. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku maʻu pea mo e ʻofa ko e tikite pea meia Mani Funaki, ko e paʻanga ʻe 100. Mālō. Mālō. Fakahoko atu pea mo e kiʻi tauʻolunga ko ia ʻofa Palu ʻAukafolau, feʻunga ia pea mo e paʻanga 622. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Mālō ko Palu. Kole ke Setuata fakahoko atu ʻa e tauʻolunga hoko. Mālō. ʻIo, mālō. Kole fakamolemole pē, kiʻi tauʻolunga ko eni siʻi fuʻu tali mai ʻanenai pē. ʻE kiʻi fāmili Tūtanekai eni. ʻOku tokolahi e fāmili ko eni ka tuku pē muʻa ke u lau atu, ka ʻoku te kiʻi lave nounou pē ki ha kiʻi piokālafi nounou ʻoku laveʻi he motuʻa ni, ka tuku pē muʻa ke hoko atu ʻa e fakameʻite ia. Holo pē ʻa e ʻilo kava ʻa e houʻeiki, Kolisi Tutuku. Ko e taki ko ē he fāmili ko eni, ko e ʻInisipēkita Polisi ia kuo ne pekia ko Faifekau Kaʻili Tūtanekai. Hoko ki ai, ko e faifekau ko, ʻikai, fakamolemole, naʻe ʻikai faifekau tokotaha ko eni, ko Maʻu Tūtanekai naʻa ne pekia ʻi ʻAmelika ko e polisi. Viliami Tūtanekai ʻoku ne kei laumālie pē, ko Faifekau Siosifa Tūtanekai pekia, Faifekau Taniela Tūtanekai pekia, Faifekau Silaiti Tūtanekai ʻoku ne ʻAositelēlia. Pea pehē ki he toenga ki Maʻu Junior Tūtanekai, pea pehē ki he Kalisitiane Tūtanekai. Ko kinautolu eni ʻa e fāmili Tūtanekai, ko kinautolu ʻe fakahoko atu ʻe ʻEseta ko e hoa ia ʻo e faifekau kuo ne pekia, ko Faifekau Siosifa Tūtanekai. Ko ia te nau fakahoko ʻa e fakameʻite ʻo e pō ni. Mālō. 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 Faifekau Silaiti Tūtanekai ni lolotonga ʻi ʻAositelēlia. Maʻu Junior Tūtanekai, Lisiate Tūtanekai kuo ne pekia. Fāmili ko eni naʻe tokolahi taha pē he ʻapi ko eni ko e kau Kolisi Tonga kotoa pē. Naʻe matāpule ʻa Kaʻili Tutanekai Kolisi Tonga. ʻIkai ke ngata ai naʻa ne kau ki he timi sīnia ʻa e Kolisi Tonga. Mālie. Mālie. Ko e hoa eni ʻo Sifa Tutanekai, ko e Seta ko ia ʻoku ne fakahoko atu ʻa e fakameʻite ʻo e pō ni. Mālō Seta. Mālō, mālō, fakamālō atu ki he fāmili Tutanekai, koeʻuhi ko e fakahoko e tauʻolunga ʻo e efiafi ni. Mālō e ʻofa, mālō e lipaʻanga. Tuku pē muʻa ke fakahoko atu e ngaahi tauʻolunga ko eni. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa e fāmili Taufa, Viliami Taufa kae ʻumaʻā Temisi Taufa pea mo e fanga tokoua. Feʻunga ʻenau ʻofa ʻi he pō ni pea mo e paʻanga ʻe 10,207. Mālō, fakamālō lahi atu ki he faʻē ʻoku ne kei laumālie lelei ʻi ʻOkalani, Nuʻusila, kia Pueki. Kae ʻumaʻā e toenga e fānau, koeʻuhi ko e ʻofa kuo mou fai he efiafi ni. Mālō ʻaupito. ʻIkai ke ngata ai, ka kuo maʻu heni pea mo e ʻofa pea meia ʻOnelani Faivaʻilo Muli, kae ʻumaʻā Seini Muli, pea mo e fāmili, ko e paʻanga ʻe 1000. Mālō, mālō e ʻofa, mālō e foaki. Naʻe fai foki e talanoa ʻa e setuata ʻanenai felāveʻi pea mo e fokotuʻu ko ē ʻakau ni. Pea ʻoku fakafiefia he kuo kamata ke ngāue mai hotau kāinga mei muli. Maʻu e fetuʻutaki pea mei ʻAokalani Nuʻusila. Fakahū mai ki he ʻakau ni ko eni naʻe toki lave ki ai e setuata ʻe he tokotaha ʻo e kau kolisi tutuku, ka ʻoku ne lolotonga ngāue ʻi he ngaahi falemahaki ʻi ʻAokalani. Ko Sione Fifita Fineanganofo Feki. Ne fakahū mai ki he ʻakau ni ko eni e paʻanga 5000. Fakalea pehē, setuata, ko ʻeku kamata ena. Tau toki sio ki he Falaite. Mālō Sione Feki e ʻofa. Mālō. Mālō e ʻofa. Mālō e tokoni. Te tau hoko atu leva ki he tauʻolunga hono hoko. ʻOatu pē muʻa ke u kiʻi fakataukei atu e tauʻolunga ko eni. ʻOku ou tui mou meaʻi kotoa pē ʻa e fāmili Fīnau Lahi. Naʻe ui ʻi he lisi ʻo e kau kolisi tutuku ʻa Longolongo ni ʻa e tangataʻeiki ko Fotofili Fīnau Lahi ka kuo ne pekia. Kau mai e faifekau Laitia Fīnau Lahi, ka kuo ne pekia. Pehē kia Viliami Fīnau Lahi, Viliami Mapakaitoa. Kāinga, naʻe toki tūʻuta mai he vaka ʻo e efiafi ni ʻa e hoa ʻo Laitia Fīnau Lahi pea mei Nuʻusila. Ko e kakau mai koeʻuhi ko e ʻofa pē. Te u paasi ki ai ke ne fakahoko atu ʻa ʻenau tauʻolunga ʻi he efiafi ni. Halamehi Fīnau Lahi. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo aofaki mei muʻa. Kae ʻatā muʻa ke u fakafofonga atu ʻa e māfana mo e salute ʻa e kiʻi fāmili masiva taʻeʻiloa ko eni. Ko e kiʻi fāmili ko eni, hala e fika mo e laukonga. Mālō mo e lotu lelei, tau ʻEiki Fakamoʻui, ko ia pē siʻemau mataʻikoloa. Kolisi Tonga, kau te kulokula hoihoifua. ʻAi ki hoku loto ke u teunga ʻaki. Huni kaukula fisifisimuʻa. ʻAi ki hoku mafu te u mate pē ki ai. Kātaki ʻomai muʻa e kiʻi miniti siʻi pē ko eni. Fakahoko atu e māfana ko siʻoku hoa ʻofaʻanga, Lātū Laitia Fīnau Lahi. Ko ʻene tangataʻeiki, Mōsese Fotofili Fīnau Lahi, naʻe hū ki he Kolisi Tonga ʻi he 1948. Kae pehē ki he Viliami Fīnau Lahi, pehē kia Viliami Mapakaitolo. Ko e tangataʻeiki, Mōsese Fotofili Fīnau Lahi, naʻe manatu melie maʻu pē ki ai hoku hoa, he naʻe ʻi ai hono kiʻi talēniti he kolisi. ʻA ia naʻe manako he vaʻinga ʻakapulu, naʻe fakafofonga ʻa Fotofili mo e niʻihi mei he kolisi, fuofua timi fakaako fakafonua ʻa Tonga ki Fisi. Pea nau kamataʻi ai pē ʻa e ʻakapulu Tavatuʻutolu. Ko ia ai, kau kolisi tutuku, Kolisi Tonga, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko e fānau, nofo pē ʻa fānau. Neongo ʻe kei ʻi ai tauangaʻa ʻa e ʻapi ko Talau, kae ʻikai ngalo ʻa e teu tangata naʻa mou fai, taʻimālie ai fāmili ko eni. ʻOmai ʻa e pōpoaki ʻofa ʻa e faʻē, Marika Fīnau Lahi, kae ʻumaʻā e fāmili kotoa mei Sacramento, ʻAmelika. ʻOfa atu. DJ, Taʻi Mafasi. Mālō Mei, mālō Mei. Muimui ʻAniti, kapilipili ʻAniti, muimui Tokako. Tokanga ʻAniti Nato. Kātaki mei ngalo ia ko e teketeke ki tauʻolunga ko eni ko e paʻanga ʻe 10,000. Mālō, fakamālō lahi kia Halamehi. Koeʻuhi ko e fakahoko mai e tauʻolunga ʻo e efiafi ni. Hangē ko ia ʻoku mou meʻa ai, fakahoko atu, ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ko eni ko e paʻanga ʻe 10,000. Fakamālō ki he fāmili Fīnaulahi ʻi ʻAmelika, ʻoku kei moʻui ʻa e uitou. Pehē ki he fanga tokoua mo e fanga tuofāfine. Fai ai ʻofa ko eni he efiafi ni, ko e manatu, koeʻuhi ko e tamai ko eni ko Mōsese Fotofili Fīnaulahi. Mālō, mālō e ʻofa, mālō e lī paʻanga. Fakamālō atu, manatu ʻofa mai ki Tavatuʻutolu, pea mo Longolongo ʻa e Hau. Mālō. Kātaki fakamolemole, ko e tauʻolunga hoko, ko e fakamanatu e tangataʻeiki ko ʻEsafe Lātūfuki. Neongo naʻe ʻikai ke ui ha Molisi, ka ʻoku ʻikai pē ke ngalo tuʻunga ʻaho ni, ko e ngaahi ko e tangataʻeiki. Ko ia ai, ko e fanga mokopuna eni ʻo ʻEsafe Vuki, nau fakafofongaʻi atu pē mo Saimone Vuki, nau fakafofongaʻi atu e Taʻalunga. Mālō. Pea ko e tekiteki Taʻalunga ko e paʻanga 10,000. Mālō, fakamālō atu kia Halamehi. Koeʻuhi ko e fakafofonga mai ʻa e tauʻolunga ko ia pea mo e manatu ʻofa ki siʻi ʻEsafe kae ʻumaʻā Saimone. Ko atu pē kole fakamolemole pea mei he kōmiti. Laveʻi pē, ko e lisi ko eni ʻoku maʻu, ʻoku ʻikai ko e kakato ia ʻo e kau kolisi tutuku. Ka ʻoku ou fakamālō koeʻuhi ko e loto tō ʻoku fai, ʻomi pē ʻa e ʻofa ko e fakamanatu ʻo e tangataʻeiki. ʻOku ou tui naʻe ʻikai ke pule ia ʻiate kimoutolu ʻa e fāmili Vuki Longolongo ni. ʻOmai ʻa ʻenau ʻofa ko eni ko e paʻanga ʻe 10,000. Fakamālō lahi atu koeʻuhi ko e ʻofa ʻoku mou fai he efiafi ni. Fakahoko atu pē pea mo e kiʻi tauʻolunga ko eni ʻa e fāmili Tūtanekai. Feʻunga ʻenau ʻofa pea mo e paʻanga ʻe 1,547. Maʻu heni pea mo e tokoni ʻe he fāmili ʻo e kolisi tutuku ko Tēvita Malolo. ʻOku ou tui ʻoku mou meaʻi kotoa pē ʻa e tuʻunga naʻe aʻu ki ai ʻa e matāpule ko eni he puleʻanga pea mo e kolo. Naʻa ne hoko ko e CEO mālōlō ia ʻi he Potungāue Fonua pea mo e Savea. ʻOku maʻu heni ʻa e ʻofa pea mei he fāmili ko e paʻanga ʻe 1,500. ʻIkai ke ngata ai, ka ʻoku maʻu heni pea mo e ʻofa pea mei he kolisi tutuku ko Lātū Laulaupeaʻalu. Ko e paʻanga ʻe 1,100. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Ko e tauʻolunga fakamanatu ko ia ʻo Fotofili Fīnaulahi, pehē ʻa eni naʻe fakahoko atu ʻe he hoa ʻo Laitia, Halamehi, feʻunga fakakātoa pea mo e paʻanga ʻe 10,460. 10,460. Ko e ʻofa fakakātoa ki he fakamanatu ʻo ʻEsafe Lātūfuki, feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 10,181. Mālō, mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Tau hoko atu leva heni ki he tauʻolunga, ʻoku fakahoko mai ʻa e tauʻolunga ko eni. Pea mei he kau kolisi tutuku ko ē ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Kau kolisi tutuku ko ē ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ko homou taimi eni. Fakatulou atu pea mo e kātoanga fakafiefia mo e kātoanga mamalu ʻo e efiafi ni. Kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e fiefia pē ia pea mo e ʻofa tuongaʻane ʻa e fefine Kolisi Kuini Sālote ki he tamasiʻi ʻo e Kolisi Tonga. Pea ʻoku ʻikai ngalo he ʻoku tuʻu māhanga ʻa e ngaahi fakahoko fatongia, pea ʻoku loto vela māfana ai ʻa e Kolisi Kuini Sālote ke mau fai ha foʻi tauʻolunga he efiafi ni. Ka ʻoku anga peheni. Fakamālō lahi atu ki he kau kolisi tutuku, Kolisi ko Tupou, kuo nau tuku mai ke mau fakaava, ke mau tauʻolunga, pea ka hili ia pea nau hoko mai leva, ʻa ia ko ʻemau tauʻolunga, ko ʻemau foʻi tauʻolunga pē ʻe taha. Ka koeʻuhi te mau ʻuluaki fai ʻe mautolu e fakameʻite, pea toki hoko mai ʻa e Kolisi ko Tupou. Mālō Kolisi ko Tupou ʻa e loto lelei ke tauʻolunga e Taʻahine Kuini Sālote, ka mou toki hoko mai. Mālō ʻaupito. Taʻimafasi. Mālie, tauʻolunga ia ko e fefine kehe pē ʻenau taʻahine ʻanautolu mo e tō atu hono teuteu ʻona. Hiko pē kau kolisi tutuku e tafaʻaki. Mālō, fakamālō atu ki he kau kolisi tutuku ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Ko homou taimi eni. Fakamālō atu kau kolisi tutuku ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Koeʻuhi ko e ʻofa kuo mou fai he efiafi ni. Koeʻuhi ko e kaveinga ko eni ʻoku ʻomi pē mei he Kolisi Tonga. Fakamālō atu ki he Kolisi Fefine, 1920 ʻe toe pē ʻa e taʻu ʻe tolu kuo nau senituli ʻa e Kolisi Fefine. Mālō, Kolisi Kuini Sālote, ʻofa pea mo e tokoni pea mo e manatu ʻofa ki he funga mana moʻui. Holo pē ʻilo kava. Siaukamea, kae ʻumaʻā ʻa e sekelitali, pea pehē ki he taimi folau, ongo kau faifekau ʻo e Kolisi Tutuku, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi faʻē. Holo pē hoʻomou ʻilo kava, fakamolemole pē. Ko eni ko e fuʻu fononga, ʻe fononga atu ki ʻApopolisi. Ko e tauʻolunga he pō ni ʻe lōloa ia, ʻe taimi folau, kae ʻumaʻā Siaukamea. ʻI hoku nima hema ʻoku ʻi ai e kiʻi paʻanga 500, fakalea pehē. ʻE Tēvita, fakahoko muʻa ki he houʻeiki Kolisi Tutuku, ko e manatu ʻofa ki heʻene tangataʻeiki ko Sāmiu Hōlani kuo ne pekia. Taʻu pē taha ne ʻi ʻAtele pea hū ki Toloa. Ka ko e ʻuhinga ko ʻeku sētuata ko ē he ʻaho ni ʻa Mōsese Hōlani, ko e ʻuhinga ko Sāmiu Hōlani. ʻUhinga ʻene ʻomai e kiʻi sēniti ko ē, manatu ki heʻene tangataʻeiki, mālō ʻaupito Mōsese Hōlani, ko e fakamanatu ia ʻo Sāmiu Hōlani. Paʻanga 500. Mālō. MC, mālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua hotau lotolotonga pea mo e fiefia ʻa e kātoanga. Tuku muʻa ke u lave atu ki he tokoni kuo fakahoko pea mei he Kolisi Tutuku, Kolisi ko Tupou. Fakamoʻoni pē ki he kole ʻa e Kolisi Kuini Sālote, pea pau pē ke fakatotoka pē ʻa e ʻulumotuʻa ia. Ko e efiafi ni fakafiefia ʻi he Kolisi Tutuku, Kolisi ko Tupou, ʻi ai e kau tangataʻeiki ʻoku ʻikai ke nau lava mai he pō ni, ka ʻoku ou loto pē ke fakahoko atu. ʻOku kei laumālie pē ʻa Sione Māpili, ʻumaʻā Sinipata Tōmuʻa, pehē kia Solomone ʻIka Hihifo, Faifekau Mālōlō Nafitalai Fotu, pehē foki kia Toefono, ʻumaʻā Penisimani Ngahe. Pea ʻoku fakahoko mai pē honau ʻofa, koeʻuhi ko e langotā kuo fai ki he tehina ko eni, ki he Kolisi Tonga, pea mo e ʻamanaki ke hoko atu ʻa e ako nofo maʻu, ʻa ia ʻoku ʻikai ʻinasi ai ʻa e ngaahi toʻu ako kimui ni mai. Pea ʻoku mau poupou mālohi atu ki he fakafoki ʻetau fānau ke ako nofo maʻu. Koeʻuhi he ʻoku ʻi ai e ngaahi laumālie lelei ia ʻo e ako nofo maʻu ke tokoni ki he ngāue ʻi he siasi, ʻi he fonua, ʻi he fāmili. Sea Ukamea ʻumaʻā kau ʻAtoa, ʻikai ke moʻua he Kolisi Tutuku, Kolisi ko Tupou ha ʻofa ke tokoni ʻaki ʻi he tauʻolunga e pō ni, ko e kiʻi sēniti pē ʻe ua. Pea ko e fasi tauʻolunga, fasi fakafonua pē. Pea ko ʻene ʻosi ko ia, ʻoku ou fiu hono fakaongoongo lole ʻa e heilala kili toto pe kui feia. Ko ʻene ʻosi pē ko ē ʻa e tauʻolunga Kolisi ko Tupou, kiʻi ʻai ange heilala kili toto ka tau kiʻi tuʻu kātoa ki ʻolunga faofao ai. Mālō ʻaupito. Fakamālō ki he ʻōfisa kolo, koeʻuhi ko e fakahoko mai e tauʻolunga ko eni he pō ni. Ko e anga ē ʻa e ʻofa ʻa e taʻokete he tehina. Ko e tekiteki ʻo ʻenau tauʻolunga ko e paʻanga ʻe 20,000. Fakamālō lahi atu. Koeʻuhi ko e ʻofa pea mo e tokoni. Kātoa ki ʻolunga. Kau Kolisi Tutuku, ko e pē Kolisi ko Tupou. Ko hotau taimi eni. Tau fakahā ai ʻetau ʻofa ki he ui ʻoku fai he tehina ʻi he efiafi ko eni. Mālie. Kātaki ʻoku fai he kau tangataʻeiki. Sione Mapili, Silivata Toumua, kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e anga ē ʻa ʻemau ʻofa ki homau tehina, ʻoku pehē pē ʻa hono ʻai. Mālie lahi. Mālō, fakamālō atu. Fakamālō atu ki he faifekau mālōlō, Lafe Talaifonu, kae ʻumaʻā Penisimani Ngaahi, pea mo e kau tangataʻeiki mamahiʻi e Kolisi Tutuku, Kolisi ko Tupou. Koeʻuhi ko e ʻofa pea mo e foaki kuo mou fai. Koeʻuhi ko e ui pea mei Manapouri. Fakamālō atu. ʻŌfisa kelekele ʻa e Siasi, Taniela Kava. Fakamālō atu. ʻOku ʻikai taʻofi ai Kolisi Tutuku, Kolisi ko Tupou, pea mei he ope ha toe ʻofa ki he ui ʻoku fai pea mei Manapouri. Mālō atu. Mālō, mālō, mālie. Mālō. Mālō, Mr. Tupou. Mālō. Mālō, mālō. ʻOatu e fakamālō ko eni ki he ʻōfisa kolo, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē kau Kolisi Muʻa, Kolisi ko Tupou. Koeʻuhi ko e ʻofa kuo mou fakahoko ki he tehina ko eni. Fakamālō lahi atu. ʻOku ou maʻu ʻi he tēpile ʻi he taimi ni e ngaahi ʻofa ko eni. Sailopa Vea, ko e paʻanga ʻe 100. Toketā Sailopa Vea, ko e paʻanga ʻe 100. Mo e fakalea ko e kamata pē nai ia Setuata. ta toki feʻiloaki he Falaite. Ko e kolisi tutuku, ko Tiueti pea mo Viliami Tupou, ko e paʻanga ʻe 1000. Lisiate Feke, ko e paʻanga ʻe 1000. ʻIkai ke ngata ai ka ko e ʻofa, pea meia Poasi Fifita, Poasi Fifita. Ko e paʻanga ʻe 500, ka kuo ne pekia. Mālō. ʻI he faingamālie ko eni, ʻe fakahoko atu ai e kiʻi tauʻolunga ko eni. Ko e taha pē ia kau kolisi tutuku, ko Viliami Fīnau. Ko e tekiteki e tauʻolunga ko eni, ko e paʻanga ʻe 5000. Mālō. Mālō, fakamālō atu, fāmili Fīnau, ʻa e ʻofa, pea mālō e foaki, pea mālō ʻa e tauʻolunga mo e fakameʻite. Fakamolemole pē, holo pē ʻa hoʻomou meʻa, kae hoko atu muʻa ʻa e fakahohaʻa ʻo e pō ni. Ko e tauʻolunga hono hoko, fakameʻite hono hoko, ʻoku taki mei ai ʻa ʻAmini Lehaʻuli, ʻoku kau ia he kau kolisi muʻa. Pea pehē kia Sione Lehaʻuli, ka ko hono tumutumu e tauʻolunga ko eni, ko e tokotaha ko eni ko Sila Vaʻenuku, ko e taksi ia ʻi he Kolisi Tonga ʻi he 1997, 1997, ʻikai ke ngata ai, kau ʻa Sila Vaʻenuku he timi sinia. ʻIkai ke ngata ai, ʻosi ko ē mei he kolisi, naʻe kau ʻa Sila ʻi he timi tau fakafonua ʻa Tonga ni, mou meaʻi kotoa pē. Ko ia, ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, Sila Vaʻenuku, ʻAmini Lehaʻuli, kae ʻumaʻā ʻa Sione Lehaʻuli. Fakamolemole, tā mai fasi. Sila Vaʻenuku, kae ʻumaʻā ʻa Lehaʻuli, mālō. Ko e fānau tama ia ʻa e Kolisi Tonga. Mālō, mālō e ʻofa, mālō e fakapale. Mālō, mālō. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke puli ʻiate kimoutolu ʻa Sione Lehaʻuli. Ko e foha ia ʻo ʻAmini Lehaʻuli. Ko e tangata naʻe fakatoukatea ʻi he ako pea mo e malaʻe sipoti. Naʻa ne hoko ko e first ʻi he timi ʻakapulu ʻa e Kolisi Tonga. Mālō, mālō. Fakamālō atu, Lute kae ʻumaʻā Silivia. Mālō, fakamālō atu. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Tuku muʻa ke u fakahoko atu e faingamālie ko eni ʻa e ongo tauʻolunga ko eni ʻa e Kolisi Tutuku, ʻa e Kolisi Kuini Sālote, kae ʻumaʻā e Kolisi ko Tupou. Ko e fakakātoa e ʻofa ʻa e kau kolisi tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote, feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 3,828. Paʻanga ʻe 3,828. ʻOku ou tui ʻoku kei toe lahi pē ivi ʻa e Kolisi Kuini Sālote ke fakakakato ʻa e tauʻolunga ko eni ke fika kātoa. Fakalava pē ke Falaite. Fakamālō atu. kia Lute kae ʻumaʻā e kau Kolisi Tutuku Kuini Sālote kotoa pē, koeʻuhi ko e ʻofa e pō ni. Ko e ʻofa ko ia ʻoku fakahoko ʻe he ʻōfisa kolo kae ʻumaʻā ʻa e kau Kolisi Tutuku, Kolisi ko Tupou, feʻunga fakakātoa e paʻanga kuo nau foaki ʻi he efiafi ni pea mo e paʻanga ʻe 21,856. 21,856. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Mālō ʻaupito MC. Ko e kiʻi tauʻolunga hono hoko, ko Potesio Kauma Falakiko, ko ʻene toki siʻi lava mai mei ʻAositelēlia. Falakiko Funaki, Potesio Funaki. Tauʻolunga hono hoko, mālō. Falakiko naʻe ʻosi pē mei he Kolisi Tonga, naʻe hū ki Siaʻatoutai, ko eni pē ʻoku ʻi muʻa. Toki lava mai mei ʻAositelēlia ki he Sāpate Faʻē, maʻu lelei ai pē heni. ʻI he tauʻolunga ko eni e feinga paʻanga e Kolisi Tutuku Kolisi Tonga. ʻOku ʻi ai hono kiʻi tehina, ko Potesio Funaki. Mālō, Falakiko ena ʻoku tulafale ko ē ʻi muʻa. Kolisi Tutuku e Kolisi Tonga. Mālie. Mālie, mālie. Mālie. Moutolu ko ena ʻi tuʻapuleʻanga, ʻatā pē tafita ʻakau ni. ʻOku ʻi ai e ʻofa ʻomai. Moutolu ʻi ʻAositelēlia, ko Falakiko eni ʻi loto. Pusi, kole atu kiate kimoutolu, pea mei ʻAositelēlia, ko Falakiko eni kae ʻumaʻā Potesio Funaki. Fakamālō kia Silivia. Mālie, mālie, mālie. Mālō, Falakiko, mālō. Mālie. Mālō, mālō, mālie. Mālō muʻa e fakameʻite. Falakiko kae ʻumaʻā e ʻofefine. Pea pehē ki he uaifi, lava mai, pea mei he konitinēniti. Maʻu lelei ai leva kimoutolu he feinga paʻanga ʻa e Kolisi Tonga. Mālō Kiko, kae ʻumaʻā Potesio, pea pehē ki he fāmili Funaki. Ko e tauʻolunga hoko ko e kiʻi fāmili ia ʻa e pule lautohi ko eni ko e siasi. Pea mo e tokoni sekelitali lahi ʻa e siasi. ʻA ia ko e tauʻolunga ʻa Maka Falani Tonutonu, Sonatane Tonutonu, Fāinga Tonutonu. Fakamolemole pē ʻe houʻeiki Kolisi Tutuku kae ʻumaʻā e ngaahi faʻē. Ko e kiʻi fāmili ko eni, ʻikai toe ʻi ai ha meʻa te nau moʻui ʻaki, ko e Kolisi Tonga pē ʻoku moʻui ʻaki. Neongo ko ʻenau tangataʻeiki, naʻe kapiteni ia pea mei he kolisi ʻa e siasi. Ka ʻoku nau mamahiʻi pē ko ia ko e kiʻi fānau, naʻa nau ako he Kolisi Tonga. Ko e pule lautohi eni ʻa e siasi, ko Lupe Tonutonu, pea ko ʻene fānau eni, lahi ko Maka Falani Tonutonu, Sonatane Tonutonu, Fāinga Tonutonu. Ko e tekiteki, paʻanga 5,000. Mālō. ʻIo. Mou toki meʻa mai ki he 87.5 FM, fakataha foki mo e live stream ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Mei he Holo Uēsiliana, Longolongo Poto he Laukau. Ko e feinga paʻanga, koniseti ʻa e Kolisi Tutuku ʻa e Kolisi Tonga. Kau fakataha mo e kōmiti fakakolo ko ia ʻa Longolongo. Ka ko eni ia. Hokohoko atu e tauʻolunga. Mālō, tau kei kau fakataha pē. ʻOfa atu John Le Shamko, San Francisco, ko e kau mai mo koe. Mālie, mālie, fāmili totonu ē. Mālō, fakamālō atu, mālō. Mālō e ʻofa, mālō e tauʻolunga. Fakamālō atu Maka Tonutonu, kae ʻumaʻā ho ongo tehina. Mālō muʻa e fakameʻite, pea mālō e ʻofa, pea mālō e tokoni. Pehē ki he tuofefine, siʻi Lupe, siʻi Junior Tonutonu, mālō e ʻofa. Pehē ki he ongo mātuʻa Pāpani, kae ʻumaʻā Lupe Lahi, mālō e ʻofa, pea mālō e tokoni ki he feinga ʻa e kolisi. Kole fakamolemole atu. Ko ia ko e tōnounou ʻa e kiʻi tuʻunga mātuʻa ko eni naʻe fai fatongia. ʻOku ʻi ai e kiʻi fāmili heni, mahuʻinga ʻaupito ke fakahoko atu naʻe ʻikai ke ʻasi kinautolu he lisi ko eni. Naʻe fakakaukau e kōmiti ia, ʻoku nau ʻi Kapeta. Ko e fāmili ko eni, ko e fāmili ia ʻo e kiʻi motuʻa sōtia, ko Tēvita Fineanganofo. ʻA ia ko e foʻi toko tolu ʻene fānau naʻa nau ʻi ʻAtele kotoa. ʻUluaki ko Sione Fineanganofo, Sione Fifita Fineanganofo Junior, Penisoni Fineanganofo, kae ʻumaʻā Tōmasi Fineanganofo. Ko Tōmasi lolotonga contract ia naʻa nau ʻakapulu pē ki Nuʻusila, Penisoni kae ʻumaʻā Tōmasi. Pea pehē ki he tokotaha ko eni ʻoku polisi ko Steven Vaikeli Junior. Ko e kiʻi fāmili eni naʻe taʻomia ia ʻi he lisi ko eni ko ē naʻe ui. Ko hono ʻuhinga pē ko e fakakaukau, ko Kapeta pea mo Vaololoa. Ko e kole fakamolemole atu ki he fāmili. Pe te mou meʻa mai pe ʻikai, ʻoku ou loto pē ke fakahoko ki he ope, naʻa mou ako kātoa pē ʻi he Kolisi Tonga. Mālō ʻaupito ʻaupito. Ko e tauʻolunga hoko mai, ʻoku ou kole fakamolemole heni ki he MC. Fakamolemole mai, meʻa mai ʻo fakahoko ʻa e tauʻolunga ko eni. Mālō. Ko e meʻa fakamālō ko eni ke fakahoko atu e ngaahi ʻofa ko eni kuo aʻu mai ki he tēpile. ʻOku ou maʻu heni e tokoni, pea mei he faiako tutuku. Ko e fefine ko eni naʻe faiako he ʻe he Kolisi Tonga he ngaahi taʻu lahi, ka kuo ne tō tau, ko Sālote Manu Mānoa. ʻOku maʻu hena e ʻofa, ko e paʻanga ʻe 1000. Ka mei he uitou kae ʻumaʻā e fānau. Mālō ʻaupito. Ko e fefine ko eni naʻe faiako ia ʻi he Kolisi Tonga he 1973. Ko e tauʻolunga ko ē ʻa Viliami Fīnau, feʻunga fakakātoa mo e paʻanga ʻe 5242. Ko e tauʻolunga ʻa Sila Vaenuku, kae ʻumaʻā ʻa Mini Lehaʻuli pea mo Sione Lehaʻuli, feʻunga fakakātoa ʻa ʻenau ʻofa he pō ni mo e paʻanga ʻe 6601. ʻOku maʻu hena e ʻofa pea meia Leone Tava, ko e paʻanga ʻe 200. ʻIkai ke ngata ai ka ʻoku maʻu e fetuʻutaki pea mei ʻOkalani Nuʻusila. Koeʻuhi ko e ʻakauni ko eni ko ē naʻe fokotuʻu. ʻOku fakahū mai he niʻihi ko eni ʻa e sēniti ko eni ko e paʻanga ʻe 2000. Ko e kamata pē. Pea meia Monty Peini, Maketi, kae ʻumaʻā Filipe Peini, ko e paʻanga ʻe 2000. ʻOku ou fakamanatu atu kiate kimoutolu ko ē ʻoku mamata mai pea mei muli. ʻOku houa ʻe 24 ʻa e ʻakauni ia ko ena ko ē ʻa e Kolisi Tutuku ʻa Longolongo. ʻOku toki tāpuni ia ʻi he pō Sāpate, ko e tāpuni ia uike fāmili. Ko e fakakātoa ʻo e tauʻolunga ʻa Falakiko pea mo Potesio Funaki, feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 2482. Mālō ʻaupito. ʻE faingamālie ko eni, kuo fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga ko eni. Ko e tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga ko eni ko e fakafofonga ia ʻo e Kolisi Tutuku. Ka kuo ne kau he niʻihi kuo nau tō tau. Ko Tēvita Haʻunga. ʻIkai ngata ai, ka ko e Kolisi Tutuku, ko Sione Haʻunga, ʻoku ne kei laumālie lelei pē. Ko e ʻofefine ko Kalesita Haʻunga, ne fakahoko atu ʻenau tauʻolunga ʻi he efiafi ni. Kole atu ki he fāmili Haʻunga kotoa pē ko homou taimi eni. Mālō, mālō. ʻOku ʻi heni ʻa e hoa, Malia Haʻunga, kae ʻumaʻā e fānau ke fakafofonga e tauʻolunga ko eni. Ko e Kolisi Tutuku naʻa ne ʻi he Kolisi Puleʻanga ko Tēvita Haʻunga. Kae ʻumaʻā ʻa Sione Haʻunga, ʻoku ne ʻi heni he efiafi ni. Koeʻuhi pē ko e manatu ki he founga mana moʻui. Mālō, mālō e tauʻolunga. Mālō e ʻofa. Mālō, mālō. Tonga ko ē. Ko e anga ē ʻa hono mamahiʻi e Kolisi Tonga. Mālie e lōloa poto e laukau. Faingataʻaʻia e kolisi tutuku ni ʻoku ʻi he sea, ka ʻoku tauʻolunga pē mei he wheelchair. Tō ai. Mālie, mālie. ʻOfa atu kia Rowena ʻAtevalu ki San Francisco, ʻofa atu Sam. Pea ki he kōmiti motuʻa ko ia, Sonasi Shanko. Mālō, mālō. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu. Guest of honor, distinguished guest, a right to speak. Tonga High, real emergency, we celebrate our day. The next song, here we are, right. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā ke hū atu ʻeku māfana he efiafi ni. Tulou atu ki he Kolisi Tonga mo e kau tekula, ko e ʻofaʻanga ia ʻo Feʻotakanahe. Ko u tuʻu he efiafi ni talamonū atu ki he koniseti mo e maʻalali kotoa pē ʻo e Kolisi Tonga, ke nofoʻia e Laumālie ʻia kitautolu. ʻOku te māfana noa pē ke fakakau atu ʻa e kau kolisi mutu, kau kolisi miti, ke langomaki atu ki he faingataʻa ʻo e ngaahi feinga ko eni ʻo e efiafi ni. Ko e fāmili ko eni ʻoku kau ki ai ʻa Lōpeti Lausiʻi Tupou, kaveinga maumau taimi. Viliami Sikuti Vunipola, AKA Lausiʻi Tupou, pehē foki kia Siaosi Taufa. Nau kukukuku mai, kau kaute he efiafi ni, ki peni taha pē. Ko ʻenau poupou, mo ʻenau tokoniʻi ʻa e ʻapiako tupuʻa ko eni. ʻIsa, naʻa ngalo, ko e fakamanatu ʻenau ngaahi kui mo e ngaahi tamai. Ko ʻIsileli Tupou ʻi he 1922. Viliami Lausiʻi ʻo Hihifo, Lausiʻi Tupou, 1957, 1956. Pea mo Sosaia Lausiʻi Tupou, naʻe kapiteni, pea takisi ʻi he 1956. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu, ko e kiʻi peni taha pē, ke tokoni atu ki ha foʻi piliki ʻo e Kolisi Tonga, ko homau ʻofaʻanga. Mau kole atu ke tā meʻa ke nau tā ha fasi. ʻIsa, naʻa ngalo, ko Feʻotakanahe naʻe takisi ʻi he 1979. Tuli mei Kuini Sālote pea ʻalu hake leva ʻo taki ʻi lalo kāsia. Tā ki ai, kole ke tā meʻa, ʻo mou tā mai ha fasi, ke mau meʻite. ʻOfa atu. Kei hoko māfana atu pē ʻetau koniseti ʻi Longolongo. Māfana pea mo e ʻofa kuo fai he pō ni. Kae tuku pē muʻa ke u fakahoko atu e ngaahi tauʻolunga ko eni kuo ʻosi lava hono fakamāʻopoʻopo he kau sekelitali paʻanga. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa Makafalani Tonutonu, kau mai e fanga tokoua. Feʻunga kātoa ʻenau ʻofa he pō ni pea mo e paʻanga ʻe 5,343, 5343. Ko e tauʻolunga ko eni ʻa Sione Haʻunga. Feʻunga fakakātoa ia pea mo e paʻanga ʻe 5,398. 5,398. Mālō, mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Taimi tatau pē kuo maʻu hena e ʻofa pea meia Malakai ʻUhi, kau mai ʻa Vili ʻUhi. Ko e paʻanga ʻe 2,000. Mālō, fakamālō atu, mālō e ʻofa. ʻIkai ke ngata ai, ka kuo fakakakato mai he kau kolisi tutuku ko ē, Kolisi ko Tupou, ʻa ʻenau tauʻolunga he pō ni, feʻunga fakakātoa ia pea mo e paʻanga ʻe 22,000. Mālō, mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Te tau hoko atu leva ki he kiʻi tauʻolunga ko eni. Ko e tauʻolunga ko eni, te tau hoko atu ki ai, ko e tauʻolunga ia ʻa Katilimoni Tuipulotu, Tēvita Taualiʻi, kau mai ʻa Sionatane Faingaʻa. Ko nautolu ia te nau hoko atu ʻi he taimi ni. Mālō. ʻOku maʻu heni ʻa e tekiteki ki he tauʻolunga ko eni. Katilimoni Tuipulotu, Tēvita Taualiʻi, Sionatane Faingaʻa. Tekiteki ʻenau tauʻolunga ko e paʻanga ʻe 2,000. Mālō, fakamālō atu ʻUta Faingaʻa. Mālō, mālō, fakamālō atu. Fakamālō atu Katelimoni Tuʻipulotu, ʻoku ou tui pē ʻoku mou mamata mai he ope, he ʻofa kuo mou foaki he pō ni. Tēvita Taualiʻi, ʻi ʻOkalani Nuʻusila, mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Kae ʻumaʻā Sonatane Faingaʻa, fakamālō atu. ʻOku fie fakahoko atu pē ʻa e tauʻolunga ko eni naʻe fakahoko atu ʻe Lepolo Taufa. ʻA e tauʻolunga ko eni fakamanatu ʻo Viliami Lausitupou, pea mo kinautolu naʻe ui atu. Feʻunga fakakātoa e ʻofa ʻoku nau foaki ʻi he pō ni pea mo e paʻanga ʻe 5122. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. ʻIkai ke ngata ai, ka kuo maʻu e fetuʻutaki pea mei Senē ʻAositelēlia. Ko hono lelei ē ko ē ʻa hono ʻave ʻa e ʻakau ni ki he ope. ʻOfa mai e Kolisi Tutuku, Tonga Hai ko Silia Funaki. Tā ko e fakalea ʻoku pehē ni, Sekuata, te u kamataʻi atu ʻete kehai, kae tuku ki he toenga ke nau langalanga mai. Ko e paʻanga ʻe 1000. Fakamālō atu Silia. Fakamālō atu. Koeʻuhi ko e ʻofa kuo mou fai, pea mo e kau Kolisi Tutuku, Tonga Hai, pea mei ʻAositelēlia. Tuku pē muʻa ke fakahoko atu e tauʻolunga ko eni. Ko e tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga ia ʻa e sea ʻo e Kōmiti Kolisi Tutuku ʻa Longolongo, Manuaipolo ʻAkauʻola. Ko e tauʻolunga ko eni ʻoku kau ki ai pea mo Leonaitasi Ngūtuiniua. ʻIkai ngata ai, mou meaʻi pē, ko e taki eni ʻo e fāmili Toumuʻa. ʻOku ou tui mou meaʻi pē kimoutolu ʻa e hisitōlia ʻo e tokoni talēkita. Naʻa ne ngāue pē, naʻa ne ako pē ʻi he Kolisi Tonga, pea ʻikai ngata ai, naʻa ne ngāue he Kolisi Tonga, ka kuo ne hoko he ʻaho ni ko e tokoni talēkita ako. Ka naʻa ne puleako ʻi he ngaahi taʻu lahi ʻi he Ako Māʻolunga Tonga. Pea ko e tauʻolunga ko eni ʻoku nau fakahoko atu ʻi he efiafi ni, ko e fakafofonga kātoa ia ʻo e fāmili ʻo Sinipata Tomuʻa, pea mei he Sinipata Family Store, pea ʻikai ngata ai, kau ki ai pea mo e foha ko eni ko Leonaitasi Ngūtuiniua, ʻoku ne lolotonga ʻi ʻOkalani, Nuʻusila. Ko e hoa eni ʻo ʻAna, Toketā ʻAna ʻAkauʻola. Pea ʻoku ou tui mou meaʻi kotoa pē, ʻoku lolotonga folau ʻa ʻAna ia ki Siapani. Ka ʻoku ne lolotonga mamata mai pē ʻi he ope. Ka ko e fakalea ʻoku pehē ni, Setuata, ko e kiʻi tekiteki pē ena ia ʻo e tauʻolunga. Kuo maʻu he tēpile ʻi he lolotonga ni ʻa e tekiteki e tauʻolunga ʻa e Sea e Kōmiti Kolisi Tutuku ʻa e Kolisi Tonga Longolongo. Fakataha pea mo e ʻofa pea mei he Sinipata Family Store. Ko e paʻanga ʻe 60,000. Mālō, fakamālō atu. Fakamālō e ʻofa. Mālō e tokoni. Tā mai ha fasi. Naʻa ku lea he kamataʻanga. Ko Longolongo poto he laukau ē. Ko e toa ko Maʻafu ē. Fakamālō atu. Fakamālō atu he ofi, ka mo e tokoni kuo mou fai ki he tokoni talēkita. Ko e anga e ʻofa he kolo. Ko e anga e ʻofa he Kolisi Tonga. Fakamālō lahi atu. Mālō e ʻofa. Mālō e tokoni. Mālō, mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Vela, vela, Longolongo poto he laukau. Tauʻolunga ko eni, ʻi he takitaki ko e Ono Mano. Tauʻolunga ia Sinipata mo e Sinipata Family Store, pehē foki ki he sea ko ia ʻo e Kōmiti Kolisi Tutuku ʻa Longolongo, Manu ʻAkauʻola. ʻOfa lahi atu Toketā ʻAna ʻAkauʻola ki muli na mo e fakatekiteki mai ʻo e tauʻolunga. ʻAna siʻi eni tauʻolunga. Tula fale pē kia Manu. Mālie Longolongo. Mālō, mālō e tauʻolunga. fefine fakavelevela, ʻa e fakamāfana fai he efiafi ni. ʻOku ou toe maʻu he tēpile pea mo e ʻofa pea meia Steven Vaikeli, ko e paʻanga ʻe 200. Mālō. ʻA e faingamālie ko eni, ʻoku ou tuku ia ki he kau kolisi tutuku ʻo e Tonga High School ke fakahoko atu ʻa ʻenau tauʻolunga ʻi he efiafi ni. Hey, God is good. All the time. ʻIkai ke tau kei lava ʻe kitautolu ʻa e funga mana moʻui pea mo e ngalulu ʻa e ongo fuʻu laione. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko ʻene fakamāʻopoʻopo kitautolu. Pea ko e fiefia ʻoku tau ʻinasi ai, ʻoku fakaʻitāniti, he ʻoku tau fiefia, ko e laumālie ʻoku fai ʻaki. ʻOku ou fokoutua pehē ʻo toitoi pē he tuʻa ko eni ʻo Sione Haʻunga pea mo ʻAna Seini Taione. Pea fakafanafana mai ʻa e faʻē ʻa Mafi Taheʻuluafi. ʻAna ko Lote ia mo Loa. Pea u pehē ange ki ai ko hai ʻa Lote, ko hai ʻa Loa. Tala mai ko Toloa pea mo Kuini Sālote. Pea ʻoku ou salute atu. Ko Sione Haʻunga ʻoku fanafana mai ʻoku ne fakaʻaiʻai au. Ke u pehē atu, who cares? Ka ko e efiafi ni, fiefia pē ʻa hai ia. ʻI he tau teketeke hema pē ko eni ko e lau ia ʻa e kau haituʻa. Ko ia ai, Luʻisa, teke hema, mo e kau ako māʻolunga tutuku kotoa pē ʻi Tonga High School. Naʻe toki tau mai foki e fuʻu CEO ko eni ʻa e post office. Toki tau mai pē ʻanenai pea tala mai he sētuata ʻe tōmui mai. Ko e feinga ke ʻalu ʻo clear mai ʻa e kato ʻa e CEO. Tā koā, fonu ia he silini. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu, fakamāfana ʻa e fiefia, fele fuʻu kau kolisi tutuku ena ʻa Tonga High. Mou kātaki, ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga, feʻunga mo e paʻanga ʻe 5302. Ko e ngaahi tokoni ia kuo aʻu mai. Kuo aʻu mai mei ʻAmelika pea meia Siu, kae ʻumaʻā e faifekau Stephen Palu, ko e kolisi tutuku. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 1000. Mafi Taheʻuluafi, paʻanga ʻe 2000. Kae ʻumaʻā Sīlia Funaki, ko eni ʻoku toe fusi mai ʻa Sīlia ke haʻu ke teke hai. Pea pehē foki kia Joyce. Pea mo kinautolu kotoa pē kuo aʻu mai. Mou fakamolemole, ko hotau fasi leva eni te tau hoko atu ki ai. Teke hai! Hema hai! Kau mai eni kau kolisi tutuku he taimi ni, taki pē ʻe Kolisi Kuini Sālote ʻanenai. Kolisi ko Tupou. ʻApiako Māʻolunga Tonga eni. Paula Pifeleti, kae ʻumaʻā Siniva Taione, ʻUisanauhi. Mo kimoutolu kotoa pē kau kolisi tutuku ʻo e Ako Māʻolunga Tonga, koeʻuhi ko e ʻofa kuo mou fai he pō ni. Ko e anga e fetokaiʻaki ʻo ʻemau nofo he kolo ni, ʻoku ʻikai ke mau tukuange ʻa e funga mana moʻui ke tuēnoa ʻene feinga ʻoku fai. Mau tuʻu pē, neongo ko e hā e meʻa ʻoku maʻu ʻe homau nima, ka ʻoku mau fiefia ke fakahā ʻaki ia ʻemau ʻofa, koeʻuhi ko e tangi ʻoku fai mei he mana moʻui. Mālō, fakamālō lahi atu. Mālō e ʻofa, mālō e liʻi paʻanga. Mālō, mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Mālō, fakamālō atu, fakamālō atu ki he kau kolisi tutuku Tonga High, koeʻuhi ko e ʻofa kuo mou fai he efiafi ni. Fakamālō lahi atu. Ka ʻi ai ha tauʻolunga ʻoku toe, ʻoku kei faingamālie pē ʻa e taimi he efiafi ni. Kae tuku muʻa ke u fakahoko atu ʻa e fakakātoa e tauʻolunga ʻa e tokoni talēkita ako, Manu ʻAkauʻola, kae ʻumaʻā Leonaitasi Ngūtuiniua, pehē ki he fāmili Sinipata. Feʻunga fakakātoa e ʻofa kuo mou foaki he pō ni mo e paʻanga ʻe 61,564. 61564. Mālō, DJ, tā mai ha tau fasi. Faingamālie ko eni ʻoku ou tuku ia kia Sea Ukamea, ʻene fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē muʻa he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae fakakau atu e kiʻi ʻofa ko eni. ʻOku ou fai fakamolemole atu ki he Sea ʻo e kōmiti, kae ʻumaʻā e houʻeiki kōmiti. Koeʻuhi ko e naʻe felotoi pē e fāmili Fuko ke fai hono fakamanatu kotoa kimautolu ʻi ʻAtele, ke fai ange kiate au ki Maʻufanga. Ka ʻoku ʻikai lava ke tukuange ai ʻa e koloni ʻa Longolongo, e ʻofaʻanga ʻo Mōsese, Mōsese Lauaki Fuko, pea mo siʻene fānau, kae ʻumaʻā hono hoa ko ʻAna, pea ʻene foha lahi ko Mataele, kae ʻumaʻā Filipe, pea mo e ongo mokopuna ko Sosaia Lavaki, pea mo e tokotaha ʻoku ui ko e Lavaki pē taha, naʻa na ʻi ʻAtele kātoa. Ko ia fakamolemole pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha sēniti feʻunga, ko e ʻatu pē ke fakaʻilongaʻi ʻaki e tuʻunga fale ʻo e fāmili ko eni, kae toki fakakakato kotoa homau fatongia ki he kolisi tutuku ʻi he taimi ʻe fai ai ʻemau koniseti ʻi Maʻufanga ʻi he Falaite ko eni. Kae taaʻi mai pē muʻa ha kiʻi fasi ʻe taha, ke u kiʻi tulafale pē he fakamanatu ʻo e tangataʻeiki ko eni. Ko Mōsese foki naʻe ʻiloa ia ʻi he Kolisi Tonga, ko e tangata nounou kae sino lelei. Pea ʻikai ngata ai, ko e sēmpioni ia ʻo e palāleli ʻi ʻAtele, pea mo e faʻa ʻaka holo he kiʻi pasikala veʻe taha. Tau manatu ʻofa ki he tangataʻeiki ko eni, taaʻi mai ha foʻi fasi, ko e kiʻi meʻaʻofa pē eni, fakaʻilongaʻi e tuʻunga fale ko ia. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō, mālō atu Sea Ukamea. Koeʻuhi ko e fakafofonga mai e tauʻolunga ko eni ʻa e taʻokete, ʻa ko Mōsese Fuko, pea mo e fānau. Mālō e tauʻolunga, mālō e lipaanga. Mālō atu ki he hoa Sēketi, mālō e ʻofa mo e manatu ki he taʻokete ko eni ko Mōsese, kae ʻumaʻā e fānau. Mālō, mālō. Fakamālō atu, fakamālō atu Sea Ukamea. Koeʻuhi ko e manatu fai ʻi he tākete ko eni. Tuku muʻa ke u fakahoko atu e fanga kiʻi tauʻolunga ko eni kuo maʻu mai ʻe Tēpile. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa Katilimoni Tuipulotu, Tēvita Taualiʻi, kae ʻumaʻā Sionatane Faingaʻa, feʻunga fakakātoa ʻa ʻenau ʻofa he pō ni pea mo e paʻanga ʻe 2738. Mālō. Ko e ʻofa ʻa e Kolisi Tutuku Tonga High School, pe ko e Teke Hai, ko e sēniti ʻoku maʻu he tēpile he taimi ni. Feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 7655, sēniti ʻe 40. Ko e fakalea ʻe toki fakakakato mai he kau Kolisi Tutuku mei ʻAositelēlia mo Nuʻusila ʻemau tauʻolunga ki he Falaite. Mālō Tonga High School. Faingamālie ko eni ka ʻoku toe ʻi ai ha tauʻolunga, kei ʻatā pē. Kimuʻa ia pea tau hoko atu ki he tauʻolunga tāpuni. Kole pē ki he DJ ke ne ʻomi pē ha ngaahi fasi. ʻE fakamāʻopoʻopo atu ʻa e ngaahi ʻofa kotoa pē kuo tānaki he efiafi ni. Pea kapau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha tauʻolunga, te tau hoko atu leva ki he tauʻolunga tāpuni. Mālō. Ō mai ki he taumuʻa taimi ni koniseti, ʻosi eni e houa ʻe 3 mo e miniti ʻe 10 mei heʻetau kamata ko ia he pō ni. ʻI he holo ko ia ʻo e ʻInisititiusiana Longolongo Potu Laukau. Kei fiefia e kau fefine mo e kau poupou, kei maʻu kava pē ʻo tangataʻeiki Kolisi Tutuku. Fakamāʻopoʻopo taimi ni. ʻIkai ke toe ʻi ai ha tauʻolunga ʻe tāpuni. Ka ʻoku ʻatā pē ʻo talitali lelei kimoutolu mei muli naʻa tau kau fakataha ʻi he live stream ko ia ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Hili e pō ni ko e toe ʻi ai ʻa e fakaafe kimoutolu, tau toe kau fakataha pē heni he holo ko eni. Holo Uēsiliana Longolongo ʻi he pō Falaite ʻo e uike ni ia. Ko e tātuku ia ʻa e vahe Kolomotuʻa kotoa ʻe fakahoko mai ia ki heni. Te tau toe kau fakataha ai pē. Pea fakaafe atu ki homou ngaahi maheni, mou kau mai. Talamai te mou kau mai ke mau halo atu mei Longolongo. Moutolu Kolisi Tutuku, Kolisi Tonga, kau Kolisi Tutuku kehekehe, hangē ko Silia mo nautolu mei Senē, mei Tonga Hai. Pea Vakafeʻā mo nautolu mei Pilitānia. Tau kau fakataha pē. Hangē pē ko e kōmiti, ko e kōmiti kotoa ʻa e kolo, ki he Kolisi Tutuku kotoa pē. Tau ongoongo pē ki he fakataukei. Ka tuʻutuʻuni fakamāʻopoʻopo mai ko e ngaahi tauʻolunga. Hangē ko ʻetau sio fuhu. Longolongo ko e kiʻi kolo siʻisiʻi. Ka ʻoku tuki ia mamafa ange hono pauni ia ʻoʻona. Mou fanongo mai pē ki he ngaahi fuʻu tuki lalahi ko ia. Mo e fuʻu kolosi ʻanenai. ʻA e ono mano naʻe mei mate pē. Kae, tau foki ki he fakataukei. Mālō, mālō, mālō. Ko e tauʻolunga ko eni pea mo e māfana naʻe fakahoko atu ʻe Sea Ukamea, fakamanatu ʻo Mōsese Fuko, kae ʻumaʻā e fānau. Feʻunga fakakātoa ʻa e ʻofa kuo nau foaki ʻi he efiafi ni, pea mo e paʻanga ʻe 1234. 1234. Fakamālō lahi atu ʻa e ʻofa, mālō e tokoni. ʻOku ou tui kuo tō e konga lahi ʻo e ngaahi tauʻolunga ʻi he efiafi ni. Pea koeʻuhi ko ʻetau taimi, te tau hoko atu ai ki he tauʻolunga tāpuni ʻo e kātoanga ʻo e efiafi ni. Pea ko e tauʻolunga ko eni, fakahoko ia ʻe he fāmili ʻo Sione Vunipola. ʻA ia ʻoku kau ki ai ʻa Manu Vunipola, ʻElisi Vunipola, Mako Vunipola, pea mo Pili Vunipola. ʻOku ou kole pē kia ʻAna ke ne fakahoko atu ʻa e tauʻolunga ʻi he efiafi ni. Mālō. Again I say, God is good. And all the time. Amen. Kuo tuʻi ʻa Sihova he feohi māfana ʻoku tau fai he efiafi ni. Fakamolemole pē. Naʻe fai e kiʻi failotu ʻaneuhu. Pea ko e kaveinga ko ē ʻo e kiʻi failotu, ke tuʻu ki muʻa ʻa Sīsū heʻetau meʻa kotoa pē. ʻI he ʻofa, pea mo e tokangaʻi ʻa e fānau Kolisi Tonga. Naʻe ʻikai fakalea ia ko e Kolisi Tonga. Naʻe fakalea ko e fānau iiki. Ke māʻolunga taha ʻa Sihova heʻetau meʻa kotoa pē. Heʻetau feohi ko eni. Heʻetau foaki. Heʻetau fiefia. Heʻetau fakapunalofa. Ko ʻetau meʻa kotoa pē. ʻI he ʻofa mo e tokangaʻi ʻo e fānau iiki. Ke kolōlia pea langilangiʻia pē ʻa Sihova. Pea ko e fiefia ia ʻoku tau ʻinasi ai. Sea. Naʻe toki ui pē he sea ʻa e kiʻi finemotuʻa ko eni mo Lupe Pāpani he haʻohaʻonga ʻo e kōmiti ʻa e ako tutuku mo e kōmiti ngāue ʻa e Kolisi Tonga. Fiefia ai au. ʻOku ʻikai ko e hai, ʻoku ʻikai ko e lote, ʻoku ʻikai ko e loa, ko e Kolisi Tonga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻoku ne ʻomi ha loto māfana pehē. Pea ko e lea mālie ʻa e sea. ʻOku ke ʻiloʻi ʻAna, ko e kumi paʻanga ia ko eni ʻa e ngaahi funga vaka kehekehe kotoa pē. Sea, tau pē ʻa e lei mo e tofuaʻa. Ke kei māʻolunga pē ʻa Sihova heʻetau meʻa kotoa pē. Ko e foaki ʻoku fai ke langilangiʻia pē ʻa e ʻEiki. Naʻa ku kole ange ki he sea, tāpuni pē, ko mautolu mau teke atu pē. Ka ko e kiʻi finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa, ko e poto atu he talangofua. Pea ʻoku fai pē. Ko e lava pē tauʻolunga e sea, naʻa ku fokoutua he naʻa ku ʻalu ki falemahaki. Pea u talaange, fakamolemole, ʻoku ou fie ʻalu au ki he koniseti ʻa ʻAtele. Pea ko ʻene ʻosi pē ko ia pea toki fakafoki au ki falemahaki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ʻikai te ne liʻaki ʻe ia. He ʻoku ou fiefia au he pō ni. Pea ʻikai ngata ai, ke teke ʻa e huafa ʻo Sihova heʻetau meʻa kotoa pē. Ko e efiafi ko eni, ʻoku ʻi ai e tangataʻeiki naʻa mau tupu ai, ʻene mamahiʻi ʻa e kolisi. ʻOku ou ʻalu ʻo fai ʻeku teuteu ʻa Telekava pea talaange, Sione, haʻu ke ta tauʻolunga pē. Ta tuʻu lā fale pē he sea ʻo e kōmiti ngāue. Pea fiefia pē. Toe kole mai ʻe Manu, fakamolemole muʻa ʻAna kae ui pē hoku hingoa kakato. Ko Loholoho ʻo 80 ʻo e Funga Mana Moʻui. Pea ʻoku ou talangofua pē, ko e ʻatunga e fanga tuongaʻane. Ko ʻElisi Posikouti ko ʻi Suva. Ko e taha ia kau ʻAtele. Pea naʻe ʻi ʻAtele foki, kiʻi uike pē taha ʻa Pili. Mau kau kotoa atu ai pē. Mau pikipiki atu pē. Lolotonga ko ia ʻoku kei moʻui lelei ʻa e fineʻeiki, Fakafetaʻi pē. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Tau kau fakataha pē muʻa ke fakamālōʻia e fuʻu huafa ʻo Sihova ʻi heʻetau meʻa kotoa pē. Ke kei hiliō pē mo māʻolunga ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. Pea ʻoku ou fakamālō atu. ʻOku ou tui pē ʻoku nau mamata mai mei he ope ke fai ʻa e kiʻi tauʻolunga, ke tāpuni ʻaki ʻa e koniseti ʻa e Kolisi Tonga. Pea ko e tekiteki ʻo e kiʻi tauʻolunga, feʻunga pē mo e paʻanga ʻe 20,000. Mālō ʻaupito. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi fasi ʻoku teʻia maʻu pē ai ʻemau tangataʻeiki. Ko e fasi ko Hihifo. Pea u talaange leva ki he kiʻi finemotuʻa, te ke tauʻolungaʻi pē ʻa e fasi ʻo Hihifo. Ko ia fakamolemole, tulafale mai pē mei tuʻa Sione. Kau tulafale atu pē mei loto ni. Ke langilangiʻia pē ʻa e huafa ʻo e kiʻi tamasiʻi ʻOtua ko Sīsū. Leveleva e fakahohaʻa. Mālō, mālō. Ko e ngaahi fuʻu tuki ʻoku nau lave ki ai ʻanenai, tuki mamafa ange honau pauni. 60,000. Mo e talu mo e tāpuni. ʻA e ngāue ʻosi kia velenga. ʻA e fakahoko ʻe he tangataʻeiki Sione Vunipola, kae ʻumaʻā e fānau. Mālie, mālie tauʻolunga. Mālō e foaki. Mālō, mālō. Ko e mālieʻanga ʻo e ngāue ʻo e efiafi ni, ʻoku kei laumālie lelei ʻa e uitou, Susana Lute Vunipola. ʻOku ʻi heni ke fakahoko ʻa e tauʻolunga tāpuni ʻo e efiafi ni. Mālō e ʻofa, mālō e lī paʻanga. Fakamālō lahi atu ki he fāmili pea mo e kāinga kotoa pē. Mālie, mālie Lute. Mei he ope. Pea mei Pilitānia. Tauʻolunga pē mo Puna ko Lute ena. Tauʻolunga mai, pea pē ka ʻAna. ʻOfa atu ʻElisi ka naʻe ʻi heni ko e kau mo koe tulafale. Eke Manu. Tauʻolunga tāpuni ia. 60,000. Te ke lau e fakapale lolotonga e tauʻolunga. Mālie lahi, mālie tauʻolunga. mālō tauʻolunga. Mālō, mālō, fakamālō lahi atu ki he uitou, Susana Lute Vunipola, kae ʻumaʻā ʻAna, koeʻuhi ko e fakahoko ʻo e tauʻolunga tāpuni ʻo e fohiʻanga ʻo e efiafi ni. Kāinga, ʻoku ou tui pē ʻoku mou meaʻi ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau taimi ʻi he efiafi ni. Ka ʻoku ou maʻu e ngaahi fetuʻutaki pea mei muli ʻo fakahū mai pē ʻenau ʻofa, pea ʻoku ngāue e kau kalake ki ai ke fakamāʻopoʻopo. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa nau lave ki ai he kamataʻanga. Ko ʻetau kamata pē eni ia ʻa kitautolu he pō ni. ʻOku tau toki tātuku kitautolu ia he pō Falaite. Fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa e vāhenga longolongo. Koeʻuhi kuo hanga foki he tokolahi ʻo ngāueʻaki talu pē mei he kamata ko ē ʻa e koniseti ʻa e Tonga High School ʻo vahevahe fakakulupu ʻa e anga ʻo ʻetau nofo he kolo ni. Pea ʻoku feʻunga pē ia. He koeʻuhi ko Kāpeta, Vakalōloa pea mo Tuʻatakilangi, ʻoku na ʻi loto naua ʻi he pānituli ko ē ʻo Longolongo. Ko e hili e feinga e pō ni, ʻe tātuku ki Vakalōloa ʻapongipongi. Pea te tau fakataha mai leva ki heni ʻi he efiafi Falaite, ʻo tānaki kotoa ʻa e ngaahi ʻofa pea mei he ngaahi kolonia ko eni ko ē ʻoku ui ko e Faaʻi Hai, ʻo tau toki tātuku ʻaki ia ʻa ʻetau ʻofa ki he Kolisi Tonga ʻi he efiafi Falaite. Ka ko Longolongo pē eni ia ʻi he efiafi ni. Pea ʻikai ke ngata ai, ka ʻoku ou toe maʻu pē ngaahi fetuʻutaki mei he ngaahi fāmili ʻe toki fakakakato mai ʻenau ngaahi tauʻolunga pea mo ʻenau ngaahi ʻofa ʻi he efiafi Falaite. Ka koeʻuhi ko e tuʻunga ko ia ʻa e taimi ʻi he efiafi ni, te tau hoko atu kitautolu ia ki heʻetau polokalama. Ke talitali fiefia pē foki e tokotaha kotoa ke fakamāʻopoʻopo pē kau kalake mo nautolu ko tangaki. Kole pē ki he tamaiki ke ʻomi ha fasi, fakamāʻopoʻopo ʻaki e ʻofa he pō ni. Pea hili ko ia ʻoku te tau hoko atu ki he lea fakamālō pea mei he Kolisi Tutuku Lahi, pea toki fakatuku ʻaki ʻa e feohiʻanga ʻo e efiafi ni, ʻa e lotu tuku mo e fakahā ʻa e ola ʻo e efiafi ni ʻe fakahoko atu ia ʻe he Faifekau Pule ʻo e Vāhenga, Siaosi ʻOfamoalo. ʻOku ou kole ki he DJ ke ʻomi pē ʻetau fasi ʻe fakamāʻopoʻopo ʻaki e ʻofa he efiafi ni. pē muʻa ke fakahoko atu e tālunga tāpuni he efiafi ni, ʻo fakakātoa e ʻofa ʻoku foaki ki he fāmili Vunipola, feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 20,430. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Faingamālie ko eni ʻoku ʻoange ai ki he fakafofonga ʻo e Kolisi Tutuku ke fakahoko e lea fakamālō. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi, pea mo hono Laumālie he feohi lelei mo kakato e efiafi ni, pea mo e palōmesi ko ia, ka fakataha toko ua pe toko tolu ʻi hono huafa, te ne ʻi ai ke tāpuaki mo tali hū. Tapu ki he fānau, kae ʻumaʻā fakamoʻopuna houʻeiki. Tapu atu ki he fale ʻo matāpule, kau ʻatoa. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau, haʻana e potungāue ni, kae ʻumaʻā siʻono fāmili. Pea mo e mātuʻa faifekau, tau kau fakataha ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Tapu atu ki he sea, kae ʻumaʻā e houʻeiki kōmiti, kuo nau fakakakato e fatongia ʻo e pō ni. Tapu atu ki he kaungāmeʻa, kāinga, mo e ʻofaʻanga kotoa e Kolisi Tonga, kuo mou meʻa mai he efiafi fakakoloa ko eni ke fakakakato e fatongia kuo fekauʻi kimautolu ʻe he Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku Kolisi Tonga, ʻa Pilinisi Tungī, ke mau fononga ki he ngaahi kolo kotoa e fonua ni, pea mo e ngaahi motu ʻi tahi na mo tokelau, ʻo kole kiate kinautolu ke tokoni mai ke langa ʻa e Kolisi Tonga, kae toe foki ʻa e fānau ʻo ako nofo maʻu. Ko e ʻosi eni e taʻu ʻe 20 tupu nai, ʻikai pē toe lava ha foki, koeʻuhi ko e faingatāmaki e ngaahi fale mohe. Aʻu e ngaahi fale mohe niʻihi, ko e ngaahi fale naʻe hae, tapu mo houʻeiki, pea mei Kolisi Puleʻanga ʻo ʻave ʻo kamata ʻaki ʻa ʻAtele. ʻE faifai ange pea ʻofa e puleʻanga ko eni ʻo foaki mai e paʻanga ʻe 4 miliona, fakafou mai e Pangikē ʻo Māmani ke langa ʻaki ʻa e fale mohe ʻe fā, ʻa ia ʻoku taki 1 miliona ki he fale. ʻOku toe fale mohe ia ʻe ua, pea mahalo ʻe tolu pe fā ʻamui ange. Pea mo e fale kai, pea mo e fale kuki. Pea kapau he ʻikai ke lava ʻe he Kolisi Tutuku, pe ko e puleʻanga ʻo fakakakato, ʻe withdraw ʻenau ʻofa ʻanautolu. Ko ia naʻe kole mai e puleʻanga, ʻEiki Palēmia, ki he Pilinisi mo e mātuʻa ʻoku muimui holo mo mateakiʻi e Kolisi Tonga, ke mau tuʻu muʻa ʻo fai ha ngāue. Neongo naʻe taimi nounou, taimi nounou ʻaupito ke kumi e paʻanga ko eni. ʻI he estimate kimuʻa naʻe meimei ko e paʻanga ʻe 3 ki he 4 miliona. ʻE ʻosi ange estimate fakamuimui taha, kuo ofi ia ki he 6 miliona. Ko e mamafa ia ʻa e koloa he ʻaho ni. Ko ia ʻoku ʻi ai e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he kakai ʻo e fonua, ki tokelau, ki Vavaʻu, ʻo fai mai Hihifo ʻo aʻu mai eni kia kimoutolu, longolongo mo e loto ʻi he pō fakakoloa ko eni. ʻIkai ke kei ʻi ai haʻamau lea ʻe feʻunga ke fai ʻaki e ngaahi fakamālō ʻi he foaki tō matakakano ʻa e kakai. Fakaikuiku mai e ngaahi koniseti ia, ʻikai ke toe hangē ia ha koniseti ʻa e Kolisi Tutuku. Ko e koniseti ia ʻa e ngaahi siasi. Ko e koniseti ia ʻa e kakai ʻo e kolo. Ko e koniseti ia ʻa e puleʻanga fakakātoa. Pea moʻoni e lea ʻa e tangata palesiteni ʻiloa ko Abraham Lincoln ʻi ʻAmelika. Te tau nofo pē koā ke tau ʻeke, ko e hā e meʻa ʻe fai ʻe he puleʻanga maʻatautolu? Ka ʻikai ke ʻi ai ha taimi te tau tuʻu ai ʻo ʻeke atu, ko e hā e meʻa te mau fai maʻamoutolu, puleʻanga? Ko e fekau ia ʻo e pō ni. Pea ko homau fatongia ke fakafetaʻi mo fakamālō kiate kimoutolu e kakai ʻo e fonua. Mālō muʻa hoʻomou ʻofa. ʻOku ʻikai ʻi ai ha fonua hangē ko Tonga. ʻE moʻoni e kananga he fonua ni. Ko e fonua monūʻia Tonga. Fonu e ngaahi tāpuaki. Tāpuaki ʻo e fiefia. Tāpuaki ʻo e melino. Tāpuaki ʻo e ʻofa. ʻI he pō ni ko e tāpuaki ʻo e foaki. Ko e meʻa ʻoku lau ai hotau Tonga. ʻOku tau kehe ai pea mei he ngaahi ʻotu motu ʻo e Pasifiki. Kehe mei Fisi, kehe mei Haʻamoa, kehe mei Papua Niu Kini. Ko kitautolu ko e hangē ko e lau ʻa Molitoni, ko e hakohako e kakai fie foaki. Pea ʻoku lave ai e kiʻi kolisi ko eni, ko e kolisi ʻa e puleʻanga. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ʻe kei fakafonu tāpuaki kimoutolu. ʻOku ou laveʻi ko e kolo ni ʻa Longolongo, ko e kolo fua kavenga eni. ʻI ai honau ngaahi kau tangata kuo nau pekia. ʻOku kei tuʻu mai pē kakai ke fakakakato e fatongia hangē ko e ʻaho ni. Tau fakafetaʻi pē. Faifai ange pē ha kuonga kuo hili mai ha fatongia ke tau fai. ʻO faʻa lea ki heʻemau kolisi tutuku. Tau fakafetaʻi kitautolu tō e fatongia ko eni hotau taimi. Naʻe mei lava pē ke tō ha taimi kehe ʻi muʻa, pe tō ha taimi kehe kimui. ʻIkai koā ke tau fakafetaʻi kitautolu, ko e tō mai hotau kuonga. Fakamālō atu, Tokoni Talēkita. Ko e tangata ko eni, ko Manuʻakauola. Ko e tokoni lahi ʻaupito ki he kolisi. ʻIkai ngata pē hono fatongia fakapuleʻanga, ka ko e ngaahi fatongia fakakolisi tutuku. Fakamālō atu ʻi hono uki ʻo e feinga paʻanga e pō ni. ʻOku ʻikai ke toe fai ha ʻeke ia he kolo ni. Ko ʻetau talanoa ʻakapulu pē ko Sione Vunipola. Ko ʻetau talanoa fua kavenga pē ʻoku ʻasi hake ngaahi hingoa ʻiloa. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ko ia ha kakai pehē he fonua. ʻOku kei toetoe ngaahi fuʻu tukei ʻakau naʻe tupu ai ʻetau fanga kui he kuo hili na. Ke tau lava pē ʻo fai ha fatongia. Fakatauange ʻOtua Māfimafi, ka faifai ange pea toe kolosi hotau ngaahi ʻalunga, pea ke ne fakafonu kitautolu ʻaki e tāpuaki mo e fiefia. Fakamolemole atu ʻikai ke u lava uekina atu e ngaahi tauʻolunga mo e foaki kakato kuo mou fai. ʻI he lahi mo e siʻi, ko e lea pē ʻoku ala fai, fakamālō atu. Pea ʻofa ke tāpuekina kimoutolu he ʻEiki, mo fakamonūʻia hoʻomou fānau, ke nau kei hokohoko atu e mateakiʻi meʻa, mo e mamahiʻi meʻa, pea mo e ʻofa fonua. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō, ʻoku ou fakamālō kia Sea Ukamea, koeʻuhi ko e lea fakamālō ʻoku fakahoko he efiafi ni. Tuku pē muʻa ke u foki siʻi ki he ngaahi meʻa ko eni ne taʻomia ke fakahoko atu. Ne maʻu foki he Sea ʻo e Talāsiti ʻa e Siasi ʻa e tohi kole pea mei he Palesiteni pea mo e kau kolisi tutuku ʻo e Funga Mana Moʻui. Ko e kole hangatonu ki he Siasi ʻa e ʻofa pea mo e tokoni koeʻuhi ko e feohiʻanga ʻo e efiafi ni. Pea naʻe foaki ai ʻe he Sea ʻo e Talāsiti kae ʻumaʻā e kau Talāsiti pea mo e Siasi fakalūkufua ʻa ʻenau meʻaʻofa, ko e paʻanga ʻe 20,000. Ko e tokoni ia ki he ngāueʻanga. Kae kehe ʻi he efiafi ni, tuku ki he tangataʻeiki faifekau ke ne fakahoko atu ʻa e ola fakakātoa ʻo e ʻofa kuo mou foaki ʻi he efiafi ni. Fakataha pea mo ʻetau lotu tuku. Mālō. Hallelujah. Praise the Lord. Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole atu ke tau kiʻi pasipasi ange ki ai. Ko e ʻaho ni, neongo pē ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē naʻa mou fua, ka ʻoku mau hanga pē ʻo laveʻi naʻe ala fakaofo mai ʻa e ʻOtua ke fakamoʻoni naʻe mana ia maʻau ki hoʻo moʻui, ke tau fetākinima ʻi heʻene ʻofa. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e mana moʻui ko Sīsū Kalaisi ʻiate koe, ke ala mai ʻo fakaola e ngaahi lelei kotoa pē hoʻo moʻui. Pea ko e akonekina ia, tapu mo e Tama Tuʻi ʻUluaki, naʻe ʻuhinga ia hono fakakoloa ʻo e ʻapiako ko eni, ko e ʻapi ko Mana Moʻui. Pea ko e fakakoloa ia ʻoku ʻuhinga ai hoʻomou ʻofa, ʻoku mana fakaofo e ʻEiki. Pea fai meʻa lava e ʻEiki. Pea ʻoku ʻikai ke lava ia fufunaki ke fakamoʻoni homou nima māʻoniʻoni ʻoku ala mai ke fakakoloa ʻa e fatongia mo e ngāue naʻe fai ki ai e fakaʻana. Ua, ʻe toki fakaʻosi pē ia ʻi he Falaite, ka ʻoku talanoa atu ʻa e talaloto ko eni, ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOfa, ka ko ha ʻofa naʻe fai he ʻEiki, pea ko e kiʻi kaveinga fekau ia ʻo e ngāue ʻoku tau fetākinima ai ʻi he ngāue fakafiefia ʻo e pō ko eni. Ko e meʻaʻofa kuo foaki mai he ʻaho ni, ko e 2,058,867, 69 sēniti 40. Pasipasi mai ki ai. 2,058,869 sēniti 40. ʻOku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Huanoa e Falaite. Mahino pē ia ʻe toe mana fakaofo ʻa e ʻEiki homou ngaahi moʻui ke fakaola ʻetau fetākinima ʻi hono māfimafi mo e ngāue ʻoku tau fononga ai. Kiʻi potu folofola ko eni ke tau lotu ai, Filipai vahe 4 veesi 4, talaloto mālie ia ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Mou fiefia ʻi he ʻEiki maʻu ai pē, ʻio, kau toe ʻai atu, mou fiefia he ʻEiki. Pea ko e fatongia ngāue eni hoʻomou fiefia, ʻoku ʻikai ke lava ia ke mau hanga mautolu ʻo fakapulipuli. Kolisi ko Toloa, Kolisi ko Kuini Sālote, Kolisi ko Tonga High School, pea mo e ngaahi kolisi kotoa pē, ʻoku mou tālolo he pangai ʻo e ʻofa ke fakaola ʻa e fatongia fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou fakamālō lahi atu ʻi he ngāue kāfakafa, fiefia he ʻEiki. Tau hiva pē he kiʻi veesi ʻe taha ko eni ke fai ʻetau lotu, ke fakakoloa kitautolu ʻaki ʻene ʻofa. Tau kau ke fakamālō. Tapu mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua. Mau fiefia ka ko e fiefia. Ngāue kāfakafa. Sea Ukamea. Ko e fatongia ia, ko e palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku. Kau mai Sekelitali Nauvai, pea pehē ki he fatongia ʻo ʻemau sekelitali ko eni naʻe tōʻonga, koeʻuhi pē ia ʻEiki ʻoku ʻikai ko e tangata. Naʻe tōʻonga pē ia koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Fakamālō lahi atu ʻOtua. Tālolo pē ʻōfisa kolo heni mo hono ngafa fatongia ke fakamoʻoni ʻoku malu pē houʻeiki. Malu e ngaahi faʻē fita mo e ngaahi vāsikoula ʻo e lotu. Fakafetaʻi atu ʻOtua. Malu pē ʻa Kauʻatoa. ʻUmaʻā ʻa e fale matāpule. Ke fakamoʻoni pē ia naʻe tuʻu fakaleveleva e ngāue ʻa Kauʻatoa. Ke mahino pē ia ʻoku mau fetakinima. Ko e lotu eni naʻe tōʻonga ai Sir ʻEtuate Lahi kae ʻumaʻā hono tokoni. Ke mau ʻilo pau, ngaahi faʻē, ʻumaʻā e ngaahi tamai. Sione Haʻunga, fakafetaʻi atu hoʻo lava mai. Fakafetaʻi atu ʻOtua. Mau ʻilo pau e ngāue ko eni, ko e tulu tā koula mei loto tatau. Tafe mai ngaahi ʻofa ʻoku ke fai. Ko e ʻofa lahi, ʻofa hulu siʻo ʻofa ʻEiki. Pea fakamoʻoni pē kiate kimautolu, ko e ngāue kāfakafa ʻo e ngaahi fatongia ʻo e ngaahi fāmili kotoa pē mo e ngaahi kolisi tutuku. Nau ala mai ki he Kolisi Tonga, ka mau tui heʻikai tuenoa ʻa e takimuʻa ʻemau fiefia ʻi he ʻEiki, maʻu ai pē, ʻio ka mau toe ʻai atu, fiefia. ʻA ia ko e fiefia eni heʻemau mamata ki he koloa kuo ke foaki. Pea ko e fatongia ʻe ʻOtua ʻoku tōʻonga ai ʻa e ngaahi tuʻunga kotoa pē naʻe teu ki ai e siasi ʻo Longolongo. Ke mau ʻilo mo e faifekau mālōlō, ʻumaʻā e kau faifekau, nau lava mai ke mau fetakinima, koeʻuhi pē ko e lotu māʻoniʻoni hoʻo ʻAfio. Tā neʻineʻi e akonaki hoʻo folofola he kosipeli naʻe tohi ʻe Sione. He naʻe ʻofa pē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, Koeʻuhi ko ia kotoa pē tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e koloa ia ʻa e ʻOtua ʻoku mau anuanu ai, ke mau ʻilo pau ʻoku ʻikai ko e ngāue ko eni ko e ngāue ʻa e tangata, ka ko e ngāue ko eni ia he ivi ho māfimafi, ke mana fakamoʻui kiate kimautolu kotoa pē ʻoku mau fetākinima ai he ʻofa ho ʻAfio. Hāʻele mai ā Laumālie, tāpuekina e ngāue kotoa pē, ʻumaʻā e fatongia ʻoku mau fetākinima ai, Tama Tuʻi Tupou Ono, Kuini Nanasipauʻu mo e Fale Haʻa Moheofo. Pea tuku pē ke fakaola lelei e ngāue kotoa pē ʻoku mau fai ʻi he malumalu ʻo e ʻofa ʻoku fai mei loto ʻitāniti. Tāpuekina mai ā ʻe ʻOtua e nima kotoa pē ʻoku fofola, koeʻuhi pē ia ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Hāʻele mai ā Laumālie ʻo tali ʻemau lotu. Hili atu ho ʻōlita, kakai kotoa pē naʻe fola honau nima, ke fai mei langi honau fakakoloa, ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. Kelesi ʻa e ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, loto fale ia ʻiate kimautolu kotoa pē ʻo na hiki, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kiʻi pasipasi mai. Ko e kakato ia ʻa e polokalama feinga paʻanga ʻa e Kolisi Tutuku ia. Ka toe fakataha pē Falaite. Fakahoko atu ia. Fakakakato. ʻI he holo ko ia ʻa e Siasi Tauʻatāina Tonga. Ko e fakaʻosi ʻi Longolongo ia. Ko eni ʻa e Kolisi Tutuku. Mālō. Ko eni mou meʻa mai ko e 250,000 tupu naʻe tānaki ko ia ʻi he pō ni. Fakamanatu atu pē ʻi he Falaite, taimi tatau pē, te mau toe talitali fiefia kimoutolu ke tau toe kau fakataha ʻi hono tānaki kakato ko ia ʻa e vāhenga ʻe toe fai pē mei he holo ko eni ʻi Falaite uike ni. ʻOfa lahi atu kimoutolu ʻi muli na pea kimoutolu ko ia ʻi Tonga ni. Ka fai fatongia atu ko ia mei Broadcom Broadcasting, tafaʻaki ko ia faitā. Ko e ngataʻa mei ai Filia Paea, pea kia Webster Junior Lea, pea pehē foki kia ʻAlipate Junior Kisina, mei he Letiō Lisate Tanatohi. Mei he holo Uēsiliana Longolongo, ko au Siaosi Loaka. Mou meʻa ā. Hei lala kili toto fungani he matalaisiale, hoto fakaofi lani faiʻanga ia e tuketuke. Motunga ki Tonga he moana taʻe hano takele, ua e fākinanga touʻanga ia ʻa Silupe. Lau manu ʻautō ʻi Seisa, lau manu kamahiki, toliaki e kakala he ako ne fakapalovi tenisi. Fakamaʻunga ki ai, siʻotu feleni te he koe mo koe ʻoe mapafisi ke teu tangata ki he politiki.